Azul fell-awen, azul ay atmaten, azul fell-aneɣ i wid i ɣ-d-isellen. Wid i ɣ-d-isellen, ay atmaten, ma maɛlic, xedmet-aneɣ-d 5 sur 5, neɣ 10 sur 10, yeɛni ma yelha le son. Voilà, ttṛajuɣ les commentaires-nwen, 5 sur 5 ma tebɣam, ay atmaten tisetmatin, un sujet très important, wani bɣan ad d-yali, ad d-yali. Concernant l'actualité, concernant l'actualité ass-a i tmurt, deg tmurt n weɣyul, di le sud d'Algérie, à Ouargla, il y a une manifestation, il y a des gens qui appellent l'indépendance et qui appellent le divorce akked l'Algérie. Tanemmirt a Ɛmer Lunis, azul, tanemmirt a yizem, aggur Tiziri, tanemmirt a Tiziri ay aggur. Akka, Rama Das, azul fell-ak, tanemmirt, Jaɛfer, tanemmirt-nwen. I d-nsel une minute niɣ d kra n ka, en attendant ad tleḥqem. Un sujet important, ceyyɛet-aneɣ-d l'invitation, même si llan les indépendantistes ad d-alin, même llan d Iqbayliyen, mazal qqaren, ttargun s tmurt tazzayrit, ils vont démocratiser, y a pas de souci ad nessali. On va débattre d'un peu de tout. Ad nsel i la chanson avec une minute. Azul a yizem Uqas, azul fell-ak. Ḥamid José Moreno, Ḥamid José Moreno. Azul a yizem. Si la Valos, pirate, ani en Portugal. Wah, iɛawed la chanson Ḥamiduc, il a modéré cwiya lḥala. Ḥamiduc, je l'adore, ay atmaten. Donc, Ḥamiduc d wani ɣnan tayri, d wani ɣnan politique aussi. Voilà, azul fell-awen, ifaṭa teqreḥ, c'est bon. Une minute, akka juste ad tkecmem. Voilà, ay atmaten, ass-a, y a des nouvelles, ad awen-d-xedmeɣ juste, y a un rassemblement à Ouargla. Ouargla, qqaren-as ad neffeɣ iman-nneɣ. Dayen faqen, ula deg Ouargla faqen, parce que atan din lmizirya, c'est-à-dire la misère, une misère qui n'a pas de nom. Ouargla, une misère qui n'a pas de nom, ay atmaten. Donc, nejmaɛen, tessent weḥd-k, llan wid yettɛeyyiḍen l'infisal et tout ça, yettɛeyyiḍen l'infisal et tout ça, donc, toujours Ouargla, c'est une ville, xedmeɣ deg-s, les services secrets actifs tout le temps, civils, c'est-à-dire, il y a pas de problème. Parce que c'est une zone stratégique, sensible et tout ça, où le peuple est ras ccher d'ailleurs. Ras ccher, il est abandonné, même si le pouvoir ixeddem kra leḥwayeǧ dihin, même si ixeddem-int, maɛlic ixeddem-int parce que, iwacu, obligé, parce que tessnem acu yellan din deg Ouargla, Ouargla, c'est la capitale Sonatrach, hein, la capitale le pétrole. Alors, tella une marche, plutôt un rassemblement, ass-a, deg Ouargla. Ad nexdem l'image exactement, tella la vidéo. C'est-à-dire, ɛeyṭen cwiya l'infisal. Normalement, mačči l'infisal. L'infisal, lɛam à peu près, bon, séparatisme. Non, la, ilaq vraiment, tura ikman-san ula din deg ṣṣeḥra i d-kkren, ass-anin, le divorce, waḥid l'Algérie coloniale, c'est tout, voilà, tout court, di tgezmen anka, et puis tura ilaq i sen-ssawṭin lexber belli nekkni ttnaɣen ɣef tmurt taqbaylit, d lḥeqq-nneɣ. Et c'est notre droit. D insefhamin, d asen-hedren d acu yellan, parce que d icelḥiyen. Ssneɣ Wergla, heddren tacelḥit. Llan lehdur n teqbaylit d ayen imeqraben mliḥ, mliḥ. Ya d'ailleurs, balak ahat llan wid i d-ittwalan tura akka, llan wid icfan, i Wergla tteffɣen-d Iwergliyen, ttmanifestin, iba kkaten les gens qui viennent du nord. D Isṭayfiyen, d Ibrayjiyen, d Iqbayliyen, d Iɛennabiyen, d Itbessiyen, iba ččan tiɣrit din deg Wergla, ttabaɛen-in, qqaren-as: "Ruḥ i twellim i tmurt-nwen, d nekni ay d ixdem da deg Wergla." Ma llan les postes de travail, qqaren-as: "D nekni ay d ixdem aqbel-nwen." Eh ben oui, sɛan at tha, nekkini ẓriɣ-t s wallen-iw. J'ai vu, d ayen ẓriɣ, d ayen ẓriɣ, mačči d ayen i d-iḥekku tura ass-a yiwen. Donc c'est une occasion, hatta, isem-is, la marche, 5 minutes qraɛ-as bezzaf, mais i d-nexdem kra. مدينة ورقلة راهم خارجين اليوم. تحرك كاع. هنا عرفنا بلي أن القضاء مسيس، القضاء مسيس. مناضلين. كنتو. رأي واش راه يقول، مليح مش مليح. الجزائر تضرب من فوق والتحت، ما على بالك فين، حتى انت الحقوقي مشكوك في أمرك. لا. Tura ɛeyṭen انفصال, après dewren dawlat leḥram, attends. كيما السودان للانفصال. Ha-t-an dewren daɣen, voilà. C'est bon, mi d iseltan kan i tmurt n weɣyul, c'est déjà bon, parce que tamurt n weɣyul, ulac ass i s-d-iqqimen, donc nekni d les indépendantistes, ilaq tura, ilaq wan yettmitrizin cwiya taɛrabt, daɣit, anka la ddarja ya datta, la ddarja c'est une diarrhée verbale, mačči d taɛrabt d ṣṣeḥ, ɣer-as taɛerbubt, lɛerbuba. Parce que un Algérien, lukan iruḥ i l'Arabie, niɣ i Limarat Arabes Unis, ihedder s la ddarja, s anci txerriṭ, واش راك تخرا؟ Ulac acu i d-iqqimen deg tmurt n, tamurt n weɣyul. Tamurt n weɣyul, akken tɛeyyeḍ l'infisal. Il faut profiter l'occasion. Ass-a, l'Algérie, ay amdakkel-iw, neẓra si dizit-nni berbère ttɛicen l'enfer de l'arabisation, ikecmin lxuf, mi tura d ccer, igra-d ccer aɛebbuḍ-nsen, ilaq i d-ffɣen i berra, i d-ffɣen iɛeyṭen, akken tɛeyyeḍ l'infisal d lḥeqq-nsen. On doit les aider. Tura lɛali nsefhamin iɣyal, parce que d iɣyal. Si 62 almi nniwtan i uɛebbuḍ, parce que lukan mačči uɛebbuḍ ay nniwtan, normal, ur tteffɣen ula, parce que y a rien à manger, c'est une misère totale. Nekki iɣra-yi-d yiwen d amdakkel-iw yettɛicen Fransa, yenna-k, imagine, d Iṛumiyen, tetuciyin la crise économique, llan widak isgaman irfed iman-nsen maṭi, isgaman iṛbun iččen bien, amek nnumen bekri, à l'époque. Alors, ass-a, le sujet, mačči d wa, wa juste, c'est une nouvelle, voilà, c'est-à-dire, slan-as i yimdanen merra akken ma llan. Donc, la nouvelle, c'est que le sujet, d acu ma d-nehder, par exemple, par rapport i les crédits i d-ifka Bouteflika. Pour quelle raison? Asmi d-ifka, asmi d-tceyyeɛ imdanen i l'ANSEJ, truḥen ttawin-d, wa yewwi-d le Poclain, wa yewwi-d Hino, wa yewwi-d le matériel, l'électricité avec une Toyota, wa yewwi-d, kul wa d acu i d-yewwi. Nekk cfiɣ neqqar-as, c'est un piège. Neqqar-as, taruzi ay bɣan yazer lḥekmi ɣur-sen. Acu i d-nehder f widak iwwin ay atmaten idrimen, ḥedd iwwi 1 milliard 700 millions, parce que iwwi-d un Poclain. Acḥal ixeddem un Poclain? Un Poclain, acḥal ixeddem ass-a ay atmaten? Llan qqaren-d 1 milliard 400 millions. Bon, le Poclain, d ḥwayeǧ après des voitures de service. Obligé ad k-d-itfen leḥkem. Obligé ad k-d-itfen. Donc, llan wwin-d 1 milliard 700 millions, amek i neẓra deg tmurt, est-ce que ass-a, ay atmaten, wihin i d-iwwin les crédits bancaires, yeppi teẓram daɣen amek i d-ttawin les crédits. Bac i d-tawi crédit, ilaq yesɛu tamusni. C'est-à-dire, c'est pas à la portée de tout le monde, hein. Nehder tidet, faut dire la vérité. Est-ce que ass-a, mi d-iwfet lɛebd iprofiti-d seg lḥukuma, ad tafet deg lḥirak, soi-disant. Est-ce que d ṣṣeḥ waha tment le combat-is, est-ce que vraiment tment? Est-ce que d iment le combat-is? Le pire dans tout ça, c'est que kksen-aɣ des indépendantistes, xedmen des tentatives bac i d-awin des crédits, tḥewwin-d. Ils n'ont pas cette chance. Eh, bah oui, ssneɣ sin deg tmurt, bɣan i profiter l'occasion, ɛawnen iman-nsen, normal, d ayen ilaqen, normal, mais finalement, le dossier-is, il est grillé. Ulac tmesxir. Parce que c'est un indépendantiste. C'est tout. Haka. Waha d ayen ẓriɣ s wallen-iw. Mais llan d'autres, asmi truḥen i lbankat, tetten xerran, truḥen i lbankat, tetten xerran, oui. Ulac in, ur neẓra in, ula deg les rangs indépendantistes. Ẓriɣ acu i d-heddreɣ, ay atmaten. C'est-à-dire, wihi xemmen des crédits bancaires, wwin-d des Poclain, wwin-d des Renault, wwin-d des Toyota et tout ça, que je connais quelques gens. Ass-a usan-d di wannar, ttnaɣen f tmurt taqbaylit, ttnaɣen f tɛerbubt. Alors, asmi tella tɛerbubt, texdem aṭar-is. Kan ass-a ula di livre n Amir Ɛebdelqader Lexra, tfurnin atma tiwin i tqerbuzt, d Iqbayliyen aɣen-icban, a tiwin i tqerbuzt. Donc, bɣiɣ ad hedreɣ ass-a f wid iwwin, sfayden les crédits bancaires, wwin-d les Poclain sɣur lḥukuma. Wwin-d 1 milliard 700 millions. Les Momoyen i tuɣ ittɛerrib, ittbaṭardizi Bouteflika, imiren ulac in deg le terrain. Imiren ulac in deg le terrain. Ass-a, usan-d di le terrain, bɣan ad d-kkafen des leçons. Et puis, qqaren-as d lekdeb, ur d-newwi ula, tḥa newwi-d isem-is. Yella yiwen, c'est un indépendantiste. Zeɛma, zeɛma, c'est pas officiel. Yekcem-d gar, parmi les, ɛelmeɣ imi i d-heddreɣ akkin, le message ad iɛeddi, d iwweḍ i bab-is normal, tewwi-t-d le Poclain leflani, u teqqar-t i medden mačči inu, ayen leflani. Voilà. Parce que tura ilaq cek i d-nɛeddi ɣur-k, i d-nessefhem i yemdanen menhu-k. Akan teqqareḍ-d a gma, tanemmirt-ik, ay aqbayli. Iqqar-ak, c'est vrai, Arimas, moi, personnellement, j'ai fait un dossier pour un crédit en 2017, mon dossier est refusé carrément. Tanemmirt-ik, tayi d ayen ẓriɣ d aytmaten-iw, les indépendantistes, sin. Yiwen d iweqqas, wayeḍ i ten-melbu, d widak i d-ihedren-iyi-d asmi xeddmen, bɣan i profiter l'occasion, puisque sɛan le métier. Zemren, d acu, c'est quoi un crédit bancaire? Ad teldi idrimen, rrin. Llan wid ixeddmen, sɛan des activités, rran idrimen, d ṣṣeḥ. Réussin, rran idrimen. Mi llan des chronoyens d akli, kfan-asen-d idrimen, c'est une corde ad k-xemmen. Ah, t'es foutu. Et ben, refusé net parce que c'est un indépendantiste. Par contre, oui, c'est très facile, d as-ixdem akka, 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 d 1 milliard 700 millions. Lexnasa, widak ufiɣ i nheddren contre l'arabisation. Bɣiɣ ad kumt-iniɣ, i kunemti i heddren tura contre l'arabisation. Kunemti i d-iffɣen ass-a theddremt ass-a 2021, teqqaremt-as l'arabisation, taɛerbubt, le pouvoir colonial. C'est-à-dire que même d-heddreɣ a leflantiya, écoute, écoute, asli-yi-d, partagit-at le message, bɣiɣ ad s-ilḥeq nekkini akka, ẓriɣ imen i tedduɣ, parce que kan tgerrizeɣ-asen taziba, akken d l'équipe, jamais ǧǧiɣ ula d taqjunt deg isem-is. Ah, parce que mi d-iɛeddi tilisa, Iɛeddi-d tilisa, ibɣu ad tleɛbeḍ d argaz f aytma-k, ibɣu ad tleɛbeḍ tekkaft-d des leçons, ibɣu ad tleɛbeḍ tesseqrayt lɛibad deg les lives, yerna txeddem tixazzabin, theddreḍ f lɛibad as teqqareḍ Rimas iṭeyyaḥ deg les lives, akken iɣenni-k Ṛebbi-k tura direct. U ruḥ iqewwed-d, u tura ussan-nni kan teddu-ak-d s kra kra, di d-jebdeɣ Ṛebbi kan k-iqum lḥal, u d ak-ṭeyḥeɣ direct i keččina. Ad k-sseɛneɣ a l'hypocrite, am sseɛneɣ i les messages. Ma ṭeyḥeɣ, di ṭeyḥeɣ ɛla kifi, et surtout lɛibad amecka tḥat qader ɣina, ma tinek. D'ailleurs, je donne pas l'importance i lmerxes am cekkina, tewwit-d cekkina lpukla, asmi tmettaten irgazen n tmurt taqbaylit, tellit d aqewwad n la brigade, tellit d aqewwad n la gendarmerie avec preuve. Ass-a yettas tkemmina, iheddret i lɛibad, i txedmet les propagandes, sya, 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 sya. A lmerxes, ha? Kemminta ta lmerxes, ha, txedmet-d un crédit bancaire asmi tuɣ nekni nekkat f contre taɛerbubt, on est traité de tous les noms, de voyous, acu ɣ-nǧan, yettas tasa tenfer décor. Et puis, yeɛni, Rebbi n ikeddiwtan akka k-qqaren Leqbayel, tusit-d truḥ txeddmet-iyi lehdur sya u sya. D'accord. Heggi-d tixulal-ik imala, prépare tes fesses. Prépare tes fesses. Je t'ai averti. Je t'ai averti dès le début. Je t'ai averti. Nniɣ-ak ur teqwid ula, ur tmenyik ula s yessi, ur tmenyik ula s les causes indépendantistes. Tessawḍeḍ theddreḍ f le régionalisme a taqjunt. Tu as glissé deg lhedra, parce que le combat-inek iḥaṭ ṣṣfa. Ass-a di d-hedreɣ acu txemmeḍ, le prochain live di d-hedreɣ isem-im, a taqjunt, à la prostituée. Di d-hedreɣ isem-im, di d-fakkeɣ isem-im. Y a pas de problème. Seulement bɣiɣ imessaraweɣ cwiya, cwiya am teqjunt, ankan. Am teqjunt. Tura ma la tekkitit am rrxas nniṭen, truḥ am rrxas nniṭen. Tutit couchez-vous, tutit couchez-vous à plat ventre. Ayen k-tennumt à plat ventre, waḥid les services, ay aqewwad, ay aṭeḥḥan. Ma tutit couchez-vous, nekkina, je m'en fous de toi. Mi ma la twaliɣ mazal tqezmimireḍ, tebɣiḍ ad tekfeḍ, tu veux donner des leçons, nekkina ad k-xedmeɣ ccɣel. Ne t'inquiète pas. Tu vas regretter le jour mi tessnet. Le jour asmi tessnet, tu vas le regretter à jamais. Tu vas le regretter, am nyal ama tendemmet. Tu vas le regretter nharen mi tessnet. Je t'assure, c'est une promesse. Ad k-d-kfiɣ. C'est pas une menace. C'est une promesse. Bah oui, c'est une promesse, tu vas regretter. Bah oui. Kečč d imdukkal-ik i d-ikecmen tura tebɣam theddrem f aytmaten daxel umusu. Ha? Réellement widak mi theddrem fell-asen, theddrem-d f lɛibad d leḥbab-nwen. Tettseqsiwem-aneɣ, theddrem-aneɣ-d fell-asen, ma la yella kra nesla fell-asen. Le machiavélique, qriɣ-at, xriɣ-at-d. Le machiavélique. Qriɣ-t aller-retour, mbeɛd ḥaca-k ruḥ ɣer les toilettes, xriɣ-at-d. Parce que tura le machiavélique, c'est bon, ifuk. C'est une ancienne méthode. Tura llant leḥwayeǧ tijdidin. D'accord? Kemmina, asmi n tuɣ n tlutti contre l'arabisation, contre taɛerbubt, kemmina tuɣim tnehret lpukla. Teqqareḍ-as mačči inu. Ayen leflani. D'accord? Keččini d temdakelt-ik, taqjunt-ik, ta petite pute, ah, nat ilɛaben ihedder, yebɣa iqenneɛ imdanen. Taqjunt n la petite pute, présenter-as Tibuɛziz deg lqahwa à 22 heures du soir. Présenter-as à 22 heures du soir i Buɛziz, ay ttcebbib. Wani d-ittawin les visas i les étudiants, i wid d-ikcem umus iqewwed sasya, i wid les visas i Lkanada, i wid Fransa. Buɛziz ay ttcebbib. Ussan atan i lsutya Lunis Ḥemzi. Asmi twaṭṭef Lunis Ḥemzi, issutuni menhu? Issutuni Muḥsen Belɛebbasi. Les moments asmi twaṭṭef Lunis Ḥemzi, Buɛziz ittsutuni deg Muḥsen Belɛebbasi, yellan dans les poches de Rachad. D win ay d acikur-nwen akken ma tellam. Tilmuḥat tsetḥam tekksem sser. Tura din kkes sser akken iqum lḥal. Din kkes sser akken iqum lḥal. Awal ihder-d di uselway n tmurt taqbaylit, inna-k leḥqen d ula i umusu gar-aneɣ, inna-k mi tiya nzemmer-asent. Oui, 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 tiya nzemmer-asent. Oui, nzemmer-asent. U yerna tura mi d-heddreɣ, heddreɣ-d au mon nom, mačči au nom umusu. Amussu amek i d-qqaren wid d idammen-iw, amussu iqbayliyen akken ma llan. Ḥṣut, amussu. Win ittuqennɛen s tmunnent, amek yebɣa yili. Neɣ ara d-yas seg le FLN. Balak ahat d ṣṣeḥ yettuqenneɛ. Izmer ixdem ayen ur nexdim, ayen ur nexdim lwiṭ. Mi kunemti tusamt-d, tebɣamt ad treyybemt, tebɣamt ad tleɛbemt intelligent, intelligentsia, yax. Kunemti tura kumt d iqewwaden, d iqewwaden n le pouvoir, tewwimt-d les crédits bancaires, d iqewwaden n la gendarmerie en 2001, yax akka. Mbeɛd theddreḍ, teqqareḍ-as niɣ, ramasser les vulgaires. Ay, ay, ṭṭḥan. Ay udem uṭṭḥan. Ay udem uṭṭḥan. Bon, je suis vulgaire, oui. Ben, je suis vulgaire, waḥed lɛibad i yecban. Waḥed iṭṭḥanen i yecban, oui, je suis vulgaire. Et je regrette rien. Voilà. Je regrette rien du tout. Ak sɛna ma hu vulgaire. Voilà. Donc, le plus important, tura d win i d-nɛeddi, parce que wihid ilaq ad s-nxemmin akka, ilaq ad s-nxemmin akka, ad qqlen s amkan-nsen. Ilaq iruḥ iqlem i umkan-nwen, i lmitier-nwen, votre véritable métier, yellan d leqwada, parce que tuɣ teznuzayem aytmaten-nwen asmi tuɣ tmeṭṭaten s rrṣaṣ. Asmi kkat udabu n Lezzayer, kkat s rrṣaṣ, i tuɣ-iwen d iqewwaden. Voilà. Asmi xeddmen taɛerbubt, asmi ttɛerriben, ssaɣen lḥerma n tudrin s les partis politiques, kunemti truḥ txemmemt-d les crédits bancaires. Ḥedd iwi-d amelyar u 700, ḥedd iwi-d 700, ḥedd iwi-d 800. Ass-a tusamt-d, tebɣamt ad tekkatemt des cours, des leçons, f ayen ɛnan timunent. Tura tettrumt mi megli live. Tettrumt, c'est-à-dire, politiquement tettrumt. D imeṭṭawen. Ah, c'est ça, ya. Préparemt-d les fesses-nwent ussan-i, ya. Ussan-i. C'est une question de temps. C'est une question d'une semaine. Awa ad iḥbes le sale boulot. C'est une promesse. C'est pas une menace. Bah ouais, c'est encore, weltma-tneɣ, hein. La Kabylie d kemm s yiman-im. D kemm s yiman-im, a weltma-tneɣ. La Kabylie teqqar-ak mon corps, mon corps, la Kabylie. D kemm ay d la Kabylie, d kemm d nekk, d wayeḍ, d wayeḍ. Mi dderya n Buxus. Asmi tuɣ tmettaten Iqbayliyen, nuhni d iqewwaden n la gendarmerie. Asmi tuɣ ssaɣen lḥerma n tudrin s les partis politiques, nutni ruḥen xedmen-d les crédits bancaires. Ah, kul leɛca atni deg les discothèques, lbira merra, wi tiɣayin ccer, iɣayin chômage. Ah, wi d-asen ass-a, ibɣun ad ṭṭfen amkan deg tlemmast umusu, bɣan ad d-hedren d acu d l'indépendance. Neɛla ddin Rebbi baba-twen, a les prostituées. Asma kkin heddreɣ mon nom. Ay atmaten, heddreɣ mon nom, heddreɣ d acu mon expérience, acu xedmeɣ, acu ẓriɣ, acu ɛaceɣ, parmi kra win i yi-iḍasren i tmunnent. Seqsit, seqsit mliḥ. Seqsit mliḥ. Ssawḍen alma d-heddren f le régionalisme, au privé, akka, ssawḍen mi bɣan ad dopin s le régionalisme, dderya n Buxus. L'idéologie n Buɛziz, Buɛziz et sa califat. Buɛziz yeqqel ixeddem les rassemblements i Lunis Ḥemzi, yettṣewwir akked yemma-s n Lunis Ḥemzi. Il veut se faire une virginité uqewwad, le traître. Alors, netta yenégocier, waḥid leḥkem Buɛaci yenégocier, nnan-as détacher le MAK de l'Anavad, et puis on va négocier. Et il veut rester sur le statut de l'autonomie, tout le monde le sait. Iqewwed aytmaten merra, netta yekfa-yasen asmawen n waytmaten. Et en plus, yessabuṭi merra les bons éléments, wi k-ikkaten mirren i tmunnent. Irgazen ṣṣeḥ merra iwta deg-sen. Yebɣa ad ten-yessufeɣ, ass-a d widak ay d-iqqlen. Ass-a, il veut se faire une virginité, yettṣewwir-iyi waḥid yemma-s n Lunis Ḥemzi. Les débuts, asmi wwin Lunis Ḥemzi, tessutuni n'a jamais asmi s-bouger. Kra win illa ur yehdir. Issutuni Muḥsen. Ni llan deg les poches de Rachad. Est-ce que tfaqem a Leqbayel acu ixeddem tura uqjun-a d aka, Buxuṣa d akan Buɛziz. Iceyyeɛ-d les éléments i umussu. Mi ḥṣut yiwet lḥaǧa, amussu iɛlem s yis-sen. Ass n nnhar amenzu, iɛlem s yis-sen umussu. Ou, c'est-à-dire, ils sont pas structurés, hein. Même si ma tufam yiwen balak, niɣ sin, structuré, déjà, ruḥen wiyaḍ, tutan 15 n sna ruḥen, parce que amussu, il est solide. Parce que qwayen irgazen daxel, qwayen des gens convaincus, n izemmren, immet f teqbaylit. Voilà. D-ffɣen dernier mot, di d-rnuɣ, di d-ssaliɣ, a Dda Ɛli, di d-ssaliɣ, avec plaisir. Bon, di d-rnuɣ un dernier mot. Kemminan illan d aqewwad, 2001, ijadarmiyen, asmi ttmettaten Iqbayliyen, txedmemt-d un crédit bancaire, asmi tuɣ ttɛerriben, ssaɣen lḥerma n tudrin, tewwit-d lpukla, teqqareḍ-as mačči inu, netta inek. Voilà, teddut waḥid d rryal lpatruna, tawin imi les bars, tasut, teqwit-asen kulci, d'accord. Kemmina, di ḥebs tussani, di ḥebs ta prostitution politique, daxel umussu, bla ddin n Rebbi, n qessam n Rebbi ma yella. Da tḥebsed. C'est moi qui te le dis. Mačči d amussu. Kkin amussu, tḥadreɣ s isem umussu. Heddreɣ acu thedreḍ gar-iyi-d nekk d did-k, d acu d le dialogue-ik i Iqbayliyen s umata, mačči les indépendantistes. K-ɛelmeɣ jamais teḥcut i uneggaren deg les indépendantistes. Tu peux pas manipuler un indépendantiste. Un indépendantiste Azul Ɛli. Azul fell-ak a Ribas. T'as vu, bon, enfin, ma tebɛeḍ-d live, j'ai parlé sur beaucoup de points, mais le plus important, bon, ǧǧin les Buxus i dakni. Allô ? Selleɣ-ak-d, atan tuɣal-d Ɛli. Ah, bien. Tuɣal, tuɣal. Bien. Pardon. Tuɣal. Ah, il faut, Arimas, il faut tirer la chasse. Ah, ouais, il faut pas, il faut tirer la chasse. Nessen-it, le Garagouze, on les connaît, hein. La merde, ḥaca kayen la merde. Ssneɣ, bon, mačči d widak ay ssneɣ, ssneɣ imawlan-nsen. Kecmen merra, i tuɣin merra tẓegneḍ. Ah, oui. Wa ssneɣ merra, ulac acu di rewlt, ulac acu tikerta tameṭṭut i zellif. On les connaît tous, on les connaît tous. Kecmen merra, ttawin merra, ttaǧǧun merra. Mon frère, mon frère, je me souviens, en 2001, tu étais un homme actif deg les événements de 2001, tgarti leɛmer, j'étais un gamin, telliḍ txeddmeḍ des sandwichs, je me souviens, de faire l'école, taseḍ ɣur-k, je prends des sandwichs. En 2001, je me souviens, tu étais un initiateur, quelques attentats, nxemmem di la brigade gendarmerie, waḥid le pouvoir. La nuit, neṭṭef-d iqewwaden, znuzayen aytmaten. Voilà. Bon, on va pas parler sur eux, nesɛa, mkul village deg tmurt taqbaylit yesɛa un livre, yesɛa un livre noir, iɛlem anwa d iqewwaden, et puis tella la mémoire collective. Exact, exact, c'est la mémoire collective. Di leɛnaya-k, am wanna asmi nfelleq, asmi as-nfelleq i la brigade le transformateur. Ouais. Tu étais, isem-is, l'initiateur qui a géré l'opération akked wayeḍ. Yaxi, maɛlic ad d-hedreɣ akka, mačči si, Ah, ouais. On est fiers de ça, j'étais condamné, yaxi, ils allaient me tuer. Déjà, qewwden-ik i la brigade, ɛelmen belli d kečč. Déjà, tu étais menacé, heureusement, truḥeḍ i Fransa à l'époque. Enfin, maɛlic. Hada qwis acu tɛac deg Lezzayer. Est-ce que ass-a, Non, ils allaient, j'étais dans la liste, win diɣen. Oui, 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 il y a plein, il y a plein. Lḥukuma din texdem, Lezzayer tɣa arraw n tmurt taqbaylit, comme Riyad Zemri, ɣa azekka ṣṣbeḥ, on va tuer aussi. Est-ce que tzemmer timenut? Est-ce que dimen ass-a yiwen izzenzen aytma-s en 2001, izemmer i lutter pour l'indépendance de la Kabylie? Non, un traître, un traître restera un traître. Le fils d'un traître, deviendra un traître parce qu'il a reçu l'éducation de son père. Là, c'est des familles. Mmi-s lqayed, win tuɣ iddan waḥid Fransa, ɣas ilɛeb amek yebɣa, il a toujours les conseils de son père. Parce que il a hérité de, il est devenu ce qu'il est à travers son père. Donc, un traître, il va, ini-as, c'est que c'est la Bible. Ini-as, on reconnaît l'arbre par rapport à ses fruits. À ses fruits. À ses fruits. Illa yiwen, bɣiɣ ad s-répondiɣ a Dda Ɛli, qqim, sɛiɣ iseqsiyen iḍen, c'est important. Muḥemmadi, Samir Muḥemmadi, yeqqar-ak, mais c'est pas qu'il a fait un crédit, c'est un lâche a gma Rimas. Oui, tḥenna-ak-d a gma Samir Muḥemmadi, ḥeqqer-ak win i d-ixemmen un crédit bancaire, c'est un lâche. Ad k-d-qqareɣ a Samir. Nekk s yiman-iw, d aytmaten-iw, atan ixeddem yiwen gma-tneɣ, qlil les commentaires, ad taf. Nekk ssneɣ deux indépendantistes, bɣan ad xedmen un crédit, sɛan un très bon métier. C'est des gens, ttekleɣ fell-asen, ẓriɣ belli d ixeddamen, zemren i le crédit, pas de problème, tḥad ad xedmen tamrart, amek i s-qqaren, i leɛmurat-nsen, lɛibad i sɛan laman. Tḥaf kan asen-d a gma, wid ayen ẓriɣ. Nekk neqqar les crédits bancaires xedmen-in spécialement pour localiser, pour pêcher des indicateurs. Tfehmeḍ neɣ? C'est pour avoir, a Samir, c'est pour avoir une clientèle. Très bien. D ayen bɣiɣ ad s-iniɣ i Samir, mačči uma llan les indépendantistes, llan deg le terrain. Ils ont fait des tentatives. Bien sûr, il faut être intelligent. Mais ufa melyar ad d-yawi un indépendantiste. Après, c'est la banque, la banque, où est le problème? Mais il reste toujours un militant. Mais ad k-d-qqareɣ, ad s-qqareɣ i Samir, lɛibad d asmi neqqar, nhedder f l'arabisation, nhedder f l'islamisation. Nuhni llan tetten xerran, ttawin-d le crédit bancaire. Ass-a usan-d deg la dernière pluie, bɣan ad d-kfen des leçons. C'est ça, et puis, le problème, mačči. Et puis, à Samir le comble, et puis, à Samir le comble, moi, ce qui m'a étonné, vraiment, il y a beaucoup de gens de Kapaoukas qui ont travaillé et qui sont sacrifiés. Il y a beaucoup de jeunes. Bon, tura, ils sont âgés, mais ils ont vraiment tout donné. Tura, yezri wexxam, juste à côté de sa maison, il y a des gens, ils étaient toujours avec la FLN, mra, ils parlent tura en arabe, deg Uweqqas, tfakkan lhedra, tawaksan sser. Exactement. Ce qu'on a fait. D ayen ay hedreɣ. Je suis en train de faire un appel deg la page d aḥmayan. Qqareɣ-as ani yella uqbayli ibɣa ad n-dénoncer. Mkul yiwen issen iqewwaden n 2001 deg taddart-is, issen widak issexdam le pouvoir colonial, iznuzay deg aytmaten-is. Qqareɣ-as ad d-nali. Bon, je sais un peu, tma, c'est difficile un peu, i lɛibad yellan sur place deg tmurt. Bon, kina, récemment i d-rewleɣ sihin, mais kina y a pas de problème. Mais llan wayt deg lɣerba, mkul yiwen deg tmurt taqbaylit ad taf tesɛa yiwen deg lɣerba. On va les dénoncer. Il est temps. Neɛya seg-sen. Yusef Sidi iqqar-iyi-d, sṭelɛeɣ-iyi-d a gma. Oui, oui, Ɛziz, ad k-d-ssaliɣ, riḥ a gma, ad d-fakkeɣ dɛla, ad k-d-ssaliɣ, d awal-ik, akken i k-yehwa. Même si tu es un algérianiste, un kabyle, nni bɣan ixdem Lezzayer, ad k-d-ssaliɣ, pas de problème. Ah non, il faut, voilà, il faut recevoir tout le monde et puis, oui, oui, tout le monde. Normal, nous ne sommes pas ici pour refouler les Kabyles. Et puis, Leqbayel, à part Leqbayel, même s'ils sont algériens, s'ils croient encore à l'Algérie, معليش, il peut, c'est normal, c'est nos frères. On peut débattre, hein, on peut débattre, c'est le respect. Ad fiqen, ad fiqen, c'est une question de temps, ils vont prendre conscience. Cwiya, cwiya, personne, nekk ad k-d-hedreɣ, j'étais manipulé, j'étais dans la FFS, mais j'ai cru en FFS à un certain moment. J'étais manipulé. Aussi, fkiɣ-as 10 ans de ma vie, hein, et puis j'étais très actif. Mais finalement, c'est un leurre, c'est une catastrophe. Donc, même les Kabyles qui marchent dans le Hirak, parce que ils sont peut-être par manque de culture politique, ni par manque de beaucoup de choses, de beaucoup de paramètres, ils sont encore là-bas. Mais je suis certain qu'un jour va arriver que tout le monde va déserter cette rue-là parce que Kra, hedreɣ-as-tent i Uweqqas, nniɣ-as, c'est un chemin sans issue. Nniɣ-as, vous n'avez pas de perspective politique. Vous ne savez pas où est-ce que vous allez, avec qui vous allez. Bah oui. Nniɣ-as, ce que vous avez demandé, demander des choses comme ça, c'est du périmé, ça. Ça, c'est la عسكرية, qui a trouvé un pays sans militaire. Il faut qu'il y ait un militaire. Nous sommes tous des militaires. Nous sommes tous passés par ça, par là. Non, absolument. Il faut demander, par exemple, une république laïque. Mais il n'y a aucun panneau de Hirak qui s'appelle laïque. Rien n'existe pas là. C'est un crime. C'est pour ça. C'est pour ça. L'Algérien, ɣur leḥkem-is. Eh ben, c'est pour ça. C'est pour ça, quand il y avait docteur Saadi, qui est docteur, زعما, docteur Saadi qui a écrit, زعما, qui a écrit le Miracle algérien, j'ai pas son niveau d'instruction, mais j'ai un niveau de conscience. Je lui ai dit, non, monsieur Saadi, vous vous êtes trompé encore une fois. Ça fait depuis qu'il a écrit le Miracle algérien. Non, c'est de l'islamisme. Il n'y a aucun panneau qui dit qu'il y a la laïcité. Il n'y a aucun panneau. Dans toute l'Algérie, il n'y a aucun panneau. Quand tu me parles de miracle, ouais, c'est le miracle de Mohammed, le prophète. Ça, c'est peut-être. Mais c'est pas le miracle algérien. Nekk sɛiɣ une question, Dda Ɛli, ass-a ffɣen-d deg Wergla. Wergla, c'est une ville que je connais, xedmeɣ zi-s waḥed n useggas. Plus truḥ ɣer ɣur-s, tsemma tzureḍ, ttɛeddiɣ ussan daɣen dihin. Je me souviens, plusieurs fois, nufa des agressions, kkaten imdanen, kkaten les gens qui viennent du nord, ttḥewwisen axeddim dihin. Ama di Ḥasi Mesɛud, Ḥasi Mesɛud, il fait partie de la wilaya de Wergla, Touggourt aussi, kkaten-in, ass-a ffɣen-d, qqaren-as nniḍam yesqeḍ, mais il y a un groupe ttɛeyyiṭen am Ssudan, kima Ssudan, l'infiṣal. Qqaren-ak l'infiṣal, tura ddurni ffɣen weḥd-sen. Acu di tinit, ma tḥerrek anka di côté le sud, bɣan ad ffɣen Icelḥiyen, Wergla d Touggourt. C'est une manipulation. C'est une manipulation du pouvoir. C'est pour un petit peu, parce que il n'y a pas un leader, il n'y a pas un fond pouvoir. Ṣṣeḥra tameqqrant. Wergla, c'est pas Ṣṣeḥra. Wergla, c'est une partie de Ṣṣeḥra. Mais la population, d'ailleurs, Wergla, une population, elle n'est même pas de là-bas. Pour le... Ok, ok. Mais xaṭi, atan ɛeyṭen, tɛeyṭen i l'infiṣal, nniɣ-ak, il y a des événements ɛecrin dihin, Ɛli, d Icelḥiyen, nekk heddreɣ did-sen, heddren did-i s tcelḥit, fehmeɣ akka des choses. Ah, là, s'ils sont autochtones, d'accord, parce que Wergla, il a été envahi parce que, acu as-nxemmen, ceyyɛen-asen cceɛbi din. Donc, ils sont devenus minoritaires. Il y avait une stratégie. Ils ont envahi Ṣṣeḥra. Parce que Ṣṣeḥra, il n'est pas peuplé, hein. Ceyyɛen-asen les gens, ils ont construit, c'est comme ils voulaient faire en Kabylie. Ils construisent des bâtiments pour les étrangers. C'est ce qu'ils ont fait. Ils ont phagocyté parce que les Touaregs, ils se déplacent. Le sud, c'est pas uniquement les Touaregs. Touaregs weḥd-sen, Icelḥiyen daɣen weḥd-sen. Il y a des Chleuhs, il y a des Chleuhs. Il faut qu'il y ait, il faut qu'il y ait. Llan Iznatiyen, llan la vallée du M'zab, par exemple. Voilà. Llan Imẓabiyen, llan déjà xelṭen Imẓabiyen, llan deg Wergla daɣen. Llan deg Wergla, deg Leɣwaṭ, mais c'est peu, mais beaucoup plus Ɣerdaya i sɛan. Eh ben, c'est un bon signe. Seulement, il faut qu'il y ait la tête. Il faut pas que ça devienne une forme d'anarchie pour dire voilà ce qui nous a fait le MAK. Ilaq ixemmen, mais atan, par exemple, ad fkeɣ une question. Atan nhedder f le leader. Bon, nekk nesɛa un leader, nesɛa le mouvement, nekni nedda, nekni on est fiers de nous. Mais par contre, Imẓabiyen, nekk xedmeɣ did-sen des marches Imẓabiyen, ssneɣ-iten, y compris le leader qui repose en paix, Kamel Ddin Fexxar, yella le leader, mais tḥaxmen grand chose, hein. Encore yella Ḥuḥa, yella leader de la cause chaouie. Pour l'instant, twala la population icawiyen mazal tḥaxemmen kra nekka vraiment, par rapport à akken nella nekni tura, deg le stade deg acu nella nekni, hein. Ils sont phagocytés par l'arabisme. Ils sont complexés. Xemmen-asen-d le complexe d'infériorité. Ixemmem-asen-d Boumediene le complexe d'infériorité. Mais c'était pas Boumediene. Boumediene, il a suivi ce que la France a fait. Parce que, asmi d-ikcem le colonialisme, moi j'ai lu des documents officiels, authentiques. Si un Chaoui parle chaoui, il est pénalisé. Oui, oui, c'est la même chose en Kabylie, d acu nekni on a résisté, il y a des hommes am Selway n tmurt taqbaylit, voilà. Alors, en 62, quand il y avait le Boumediene, pour contrer la Kabylie, il fallait étouffer la Chaouia, pour qu'il ne devienne pas l'allié de la Kabylie. Ils ont commencé à arabiser la Chaouia et à islamiser la Chaouia. Et rien du tout. Alors, le Chaoui doit s'engager dans l'armée. Il n'y a pas de travail. Absolument, ouais. Il n'y a pas de travail, ils sont obligés de quitter la famille et puis quitter le, pour que ça ne devienne plus la Chaouia. Tous les enfants de la Chaouia sont engagés dans l'armée. وبعد خلطن, ils parlent arabe. Bon, l'arabe, c'est تبين tacawit. Mais entre eux, ils parlent chaoui encore. Mais ils ont accentué Boumediene jusqu'en 76. Il a fait son lit. Ensuite, il a fini en 76 à la Chaouia. Il a commencé chez nous en Kabylie. Et qu'il a, j'étais en plein lycée arabisé. Arabisé, c'est pas l'école, non, c'est idéologique. Ça n'a rien à voir avec l'école. Et pourtant, je suis passé sciences. Mais ils m'ont arabisé. Il y avait des éléments très, très forts. D'ailleurs, ils sont devenus plus tard des ingénieurs. Ils étaient arabisés, ils ont quitté, ils sont partis à Boumerdès, ils sont partis un peu partout. Et voilà, c'est un plan machiavélique, c'est un plan extraordinaire. Que jusqu'à maintenant, d'ailleurs la preuve, jusqu'à aujourd'hui, ils sont montés à Takerboust pour arabiser ce qui reste comme femme et comme homme. C'est un plan qui a été établi par les généraux français de l'époque. C'est la même feuille de route. Il faut normaliser la Kabylie, l'effacer. Il n'y a plus de Kabylie. D'ailleurs, si tu es kabyle, on t'embarque en prison. Donc ça dérangeait depuis longtemps. Ça dérangeait pas le pouvoir algérien. Le pouvoir algérien, d axemmas. C'est un esclave. Et on dérange la France parce qu'il faut qu'on finisse avec tamaziɣt, il faut qu'on finisse avec le monde berbère, il faut que ça devienne comme le Moyen-Orient. Voilà, c'est tout. C'est le plan qui a été établi par l'armée française de l'époque, de l'époque coloniale, colonialiste. Voilà. Awal-ik n taggara, Dda Ɛli, un cap concernant, bien sûr, Bien sûr, asnani ɣir Leqbayel, il faut prendre conscience, parce que il s'agit de leur avenir, hein. Il s'agit de l'avenir de leurs enfants, hein. S'ils veulent voir leurs enfants avec des kandouras, ça c'est leur problème. Ils assument, en quelque sorte. En quelque sorte. Mačči d iɛdawen-nsen, nekni d aytmaten-nneɣ, merra ttḥibbiɣ nekkini sans exception. Même s'il est différent politiquement, même s'il a une autre idée, et cetera, je les aime, c'est des Kabyles. Qu'est-ce que tu veux ? Mais moi, je préfère qu'il y ait un Kabyle conscient. C'est tout. Bah ouais, exact. Voilà, c'est tout. La din yehdu Rebbi lxir, voilà. Qu'il rejoigne la maison, la Kabylie, c'est tout. Tanemmirt a Dda Ɛli, tanemmirt-ik tameqqrant i l'intervention. Autrement dit, quand même, nesɛedda quand même quand même waḥed 22 ans de lutte en Algérie, en Kabylie, on connaît même amcic-nsen nessen-it. Merra ssneɣ-ten merra, un par un. Exactement, on connaît tout le monde, quand même. C'est des frères, c'est des frères, voilà. Mada bya, il faut qu'ils arrêtent taɛrabt. Il faut pas yesseddawen, Nekk qriɣ taṛumit, mmi yeqra taṛumit. Ak anglizi d karta kan da yeg, ismu, tagad ara fell-i. Awa, sigi, ini-as sigi mmi-k. Ini-as sigi mmi-k. Non, non, c'est-à-dire, ma neqqel, y a pas mieux ad nesɛu un État kabyle, et puis neqra s teqbaylit-nneɣ, mais ass-a le Kabyle, ma la iruḥ yaru, il a des enfants au Canada, ni en France, ni un peu partout dans le monde, là où il y a un très bon système éducatif, parce que dinna f rrxas i ḥekmen tamurt-nsen, dderya-nsen qran dans des meilleures universités au monde, le programme éducatif, eh ben oui. Donc ça, je te rejoins, mais toujours au premier lieu, on doit faire notre pays, et puis notre langue, et puis peut être au niveau, Ah, parce que ils sont tellement développés, hein. Ils sont tellement, ḥesben, acu ḥesben? Ḥesben, ils sont conscients. Ils croient qu'ils sont conscients. Alors que seddaw n ibiki, deg cṭaṭ-nsen. Tu fais du mal, tu fais du mal, ils font du mal qu'à eux-mêmes. Ils font du mal qu'à eux-mêmes. Mais reprenez votre esprit. Soyez conscients, soyez conscients, la Kabylie est en danger. Vous êtes en danger. Les autres, les Algériens, les Algériennes, ils s'en foutent, ils ont l'habitude. Ils ont l'habitude, xedmen, tɛicen lɛeb n sberran umaɛiz, ils ont la mosquée, ils sont tranquilles, alhamdoulilah, c'est tout, ils n'ont rien à foutre. Le problème, c'est toi, tu veux plus, tu veux plus, mais tu marches avec un âne. Si tu marches avec un âne, tu restes un âne, hein. C'est tout, hein. Exact. Allez, salut, voilà. Allez. Tanemmirt-ik a Dda Ɛli. Kupi ssina sɣur-k, kupi ssina sɣur-k ad saliɣ Yusef, SD, ad yexdem. Tanemmirt a Dda Ɛli. Voilà, donc, ṣaḥit. Donc, ɛawed-iyi-d a Yusef, a Yusef SD, ɛawed-iyi-d le commentaire, wa kan d-saliɣ. Voilà, donc, ẓriɣ ara ma k-d-afeɣ direct, non. Qqar-ak, j'ai une question, oui. Bien sûr, a gma-tneɣ. Aucune réponse. Aucune réponse. Ad k-d-ɛawdeɣ, ma la ulac ad nessali wayeḍ. Aucune réponse. Nniḍ ad d-yali, aywa. Ulac. Aucune réponse a gma-tneɣ. On va chercher un autre. Lɛalim ɣer Ɛli Muḥemmadi, ma tebɣiḍ ad taliḍ, xmi-d 1 1. Atan teffeɣ-d la caméra, ma twaliḍ tebɣiḍ ad taliḍ. Fais-moi un commentaire. Voilà, donc, ad nru tayeḍ, aql-aɣ nhedder, weltma-tneɣ, ma tebɣiḍ ad taliḍ, je vais t'appeler, y a pas de souci. Atan teffeɣ-d la caméra da, je vais essayer de t'appeler, ma la twaliḍ, aucune réponse. Aucune réponse. C'est dommage, donc, nsali wayeḍ. Akka, deg Wergla, amek teẓram ass-a, ffɣen-d, llan wid yettɛeyyiḍen l'indépendance, enfin, l'infisal as-qqaren dihin ɣur-sen. Farid n Ayt Sɛid, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ ad taliḍ a gma-tneɣ, teffeɣ-d, aucune réponse. Aucune réponse. J'ai pas compris. Il y a un problème, llan, ad wen-d-ssawaleɣ, ça fonctionne pas, aytmaten, teqqar-iyi-d aucune réponse. Je comprends rien. Win ibɣan ad d-yali, ad d-ixdem 1, nekk ad d-ixdem 1. Voilà, ad d-ixdem un commentaire. Voilà. Il y a rien, donc, Mouloud, oui, oui, aql-ik da Mouloud, saliɣ. Atan connexion en cours a Mouloud. Ajout en cours a Mouloud. Atan ɣur-k. Atan tɛedda-d. Azul a Mouloud. Azul fell-ak a Lwennas a gma, azul fell-ak. Azul fell-ak. Akka deg ṣṣbeḥ ufiɣ-k ad k-tɛeddayeḍ, azul a mon frère, azul fell-ak. Azul fell-ak, ṣaḥit a Samir a gma, imi ɣ-d-tefkiḍ awal, tanemmirt. Avec plaisir. Kina tani ferḥeɣ, c'est quand même, atan tɛeddayeḍ la parole, avec plaisir. C'est la première. C'est la première fois i d-nelli ensemble, d ṣṣeḥ. La, tebɛeɣ, uqcic, live-agi-inek. Gma-tneɣ Ɛli. Illa gma-tneɣ Ɛli, si Marseille. Récupérer-d akkenni un point akkenni ɣef urgaz-agi iɛeddan akka i ɣer tura. Il a bien parlé, yenna-d yiwen wawal ur yeɛǧib ara. Tesɛiḍ lḥeqq. Ur yeɛǧib ara. Parce que mačči akka i rebbḥen medden irgazen. Ilaq ma ad nerbeḥ irgazen, ilaq ad sen-nefk lweqt. Ilaq ad sen-nefk lweqt. Non, nekk zemreɣ ad k-d-iniɣ a Lmulud, lweqt, le temps nous tue. La politique n lweqt, la notion du temps, ça compte beaucoup. La notion du temps, hein. Ouais, ouais. Parce que justement, le pouvoir colonial, amek i ɣ-d-ixeddem tura? Izmer ad ɣ-iqewwed le projet de l'indépendance, amek? Ad ɣ-d-ixdem un terrorisme. Le terrorisme ad ɣ-yawi lweqt. Après la légitimité internationale, izmer ad nexdem le terrorisme, non? Iffeɣ-d la dernière fois yiwen, il appelle à l'organisation des forces citoyennes kabyles. C'est quoi cette organisation? Iwsa-d akka, taf. Et puis, teẓriḍ d acu, le pouvoir colonial, il peut trouver des voyous da ɣ-d-yawi, d asen-ikf les clashs, d iheddren au nom du MAK. Heureusement, amussu iṣeḥḥa, iẓra menhu d les militants-ines de base, issen kullec. Akka niɣ a gma, le temps, non. D'ailleurs, le temps, d ak-d-fkeɣ une histoire, texdem-at Israël pour récupérer ses terres akked deg la Palestine, disons les Gazaouites, win-d Yasser Arafat, itmesxir yes-sen, et puis la bande de Gaza, il se réduit, il se réduit, il va disparaître, c'est ça, c'est comme ça. Mais le temps, est-ce que daɣen isfayed? Nekkni doit y aller très vite, sinon la Kabylie ay d-iqqel taɛerbubt. Atan twaliḍ, tferreq-aɣ les livrettes n rrxis n Amir Ɛebdelqader i Tqerbuzt. D Leqbayel yerna. On n'a pas le temps. Semḥ-iyi, awal ɣer ɣur-k. Ad kkseɣ-ak awal. Exactement, yiwen le point, yudder-d 2001, après yebder-d, yenna-k a weddi, ma yella yiwen baba-s d aḥerki di lgirra-nni, neɣ baba-s yella d lqayed di lweqt-nni, ad yeṭṭef les instructions n baba-s, ad ileḥḥu s les instructions tiqdimin. Safi, nekkni lukan ad nuɣal ar lḥikma n Dihya, ad naf iman-nneɣ akk d iḥerkiyen. Donc, nekkini pour moi, leɛqel-iw, mačči d Amek, iwacu mačči kan neqqel leḥkem n Dihya, naf iman-nneɣ d iḥerkiyen a gma? Pourquoi? Sefhem-aɣ-d acuɣer. Ça veut dire, lweqt-nni, ma teṭṭfeḍ lweqt-nni akked lweqt-agi, safi, nekkni ur nbiḍ ara d irgazen akken qqaren. Tfehmeḍ-d amek? Dihya, il a résisté, il a résisté, il a échoué. Bon, c'est un autre sujet. Kemmel awal-ik. Kan ad k-d-iniɣ a Samir a gma, mkul lweqt yesɛa irgazen-is. Tfehmeḍ-d amek? Bɣiɣ ad s-rreɣ awal i urgaz-nni, comme quoi, nekkni d acu nettnadi? D acu nettnadi, nekkni s umussu iḥemmlen taqbaylit. Nekkini, ɣer imas, j'étais pas encore du MAK. J'étais pas encore. Aql-i deg ubrid n Leqbayel. Aql-i deg ubrid n Leqbayel, deg ubrid n teqbaylit. Voilà. Akka i t-id-iniɣ qbala, mieux que ad d-tiniḍ nekkini d MAK neɣ xaṭi, nekkini taqbaylit plus que tout le monde. Plus que tout le monde. Tu as le droit de le dire. Bah oui. Donc, d acu bɣiɣ ad s-d-rreɣ lǧawab i urgaz-agi. Nekkni d acu neḥwaǧ di tmurt n Leqbayel? Neḥwaǧ amisaj-nneɣ ad yaweḍ ar yal yiwen d aqbayli, ula d win ara d-ilalen ass-agi. Ula d win ara d-ilalen ass-agi, ilaq ad iḥṣu belli amek ara yeddu s teqbaylit-is. Tfehmeḍ-d amek? Donc, mi ara naweḍ nekkni ad nviksi yiwen, neɣ ad nviksi yiwet n twacult daxel tmurt taqbaylit, ad s-nini kečč baba-k iɛedda-d syihin, neɣ jeddi-k iɛedda-d syagi, iɛedda-d syihin, ur nbennu ara. Non, amek, la question ad s-fkiɣ i Ɛli, balak peut-être t'as pas compris le sens. Ad s-d-qqareɣ, est-ce que wani llan, parce que c'est un membre que je me souviens en 2001, il était parmi les initiateurs, il est plus âgé que moi. D ayen i d-cfiɣ, lliɣ meẓẓi en 2001, j'avais 19 ans. Nniɣ-as, est-ce que tu peux croire à quelqu'un qui lutte pour l'indépendance alors il était un indicateur iznuzay ayetma-s en 2001? Yenna-yi-d non. Effectivement, je partage son avis. Je partage son avis. D'accord. Je partage son avis, tzemreḍ, tu peux me poser les questions. Eh ben, oui. Lxen après Ali, yenna-yi-d non, je crois pas. Tout court. D'accord. Mais nekkini acu ḥemmleɣ di, ayɣer ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ tamurt n Leqbayel, parce que d aqbayli, nekkini mettif wigi yettqewwiden i lḥukuma, wigi yettqewwiden i lḥukuma n Lezzayer. F widak i nhedder a gma, exact. Widak, sif. Widak. Mettif ad nadiɣ ad s-sfehmeɣ belli yeɣleḍ, wala ad t-sɛuɣ d aɛdaw, parce que teḥwaǧ-it tmurt taqbaylit. Mi a gma, semḥ-iyi, aql-aneɣ, bon, tsemma tḥat tgezmeḍ di ṛṛay. Nekkini d win illan pour les idées n le MAK i ddur timunent i tmurt taqbaylit. Cekki tḥemmel taqbaylit, alors ma tḥemmel taqbaylit, automatiquement, ilaq ad tiliḍ d le MAK. C'est comme ça que je raisonne, voilà. Donc, ass-a, aɛewwiq n Yiqbayliyen menhu-t? Menhu d aɛewwiq n tmurt taqbaylit? Aɛewwiq n tmurt taqbaylit, d wigi ɣef i d-nehder agi, ɣef wigi yeǧǧan. Mais d Iqbayliyen, au premier lieu, d Iqbayliyen, non? En premier lieu, wigad yeǧǧan taqbaylit-nsen, zwaren iṣurdiyen. Eh ben, on s'adresse i widak-nni beddat. I wid izzenzen laṣel-nsen s rrxa. Uma anda yella uqbayli, on n'est pas là pour le juger, mais llan waytmaten mmuten deg 2001, mačči kan deg 2001 i mmuten, di lruḥ alamma d, eh ben, malheureusement, les mumuyen asmi ttmettaten Yiqbayliyen, les mumuyen asmi ttmettaten Yiqbayliyen, oui, c'est des indicateurs. D'accord. Donc, c'est la même chose, c'est la même chose aujourd'hui, a gma. Donc, d acu bɣiɣ ad d-nini kan? Ad k-d-bedreɣ un ami. Ad k-d-bedreɣ un ami, semḥ-iyi deg wawal-ik. Ad k-d-bedreɣ un ami que je connais, ça fait, je sais pas moi, deg wasmi sɛiɣ yemken 14 n sna, ssneɣ-t di la ville, di Friḥa, bien sûr, ayen umi qqaren Racid Ɛelwac. Racid Ɛelwac, ssneɣ-t, vraiment, amek ad d-iniɣ, ccɣel am akken d gma. C'est un frère, ouais. Yewweḍ-d lweqt, nɣan-as même gma-s. Nɣan-as meskin même gma-s, yesserɣen même gma-s daxel ṭṭaba. Yesɛa ṭṭaba meskin dinna. Deg Uɣrib, yax, nniɣ-am-t-id ṣṣbeḥ, winna qqaren-d les militants, les RCD, i par, akka i d-heddren, qqaren-d d Saɛid Saɛdi i t-yenɣan. Sserɣen-t daxel n kiosque. Xaṭi, ur yelli. Lekdeb. Ur yelli d parti du RCD, ur yelli d At Friḥa, ur yelli. Ulac win. Ay heddren, j'entends, heddren medden akka kamel. Lehdur-agi, win tufiḍ ad ihder, win tufiḍ ad d-yini. Mi akka i k-d-iniɣ, gma-s ssneɣ très très bien, mačči d At Friḥa i t-yenɣan, mačči d aǧadarmi. Oui, tḥenna-k d At Friḥa, non, j'ai pas dit ça. Ulac wi, des militants. Ulac wi ẓran, n'importe qui ad ixdem taxellalt i ṭṭabani. Les assassins, les assassins ruḥen i lḥebs. Voilà. L'enquête, il a fait, les assassins wwin-ten ɣer lḥebs. Teẓriḍ neɣ ala? Ẓriɣ, ẓriɣ, mi ffɣen-d akk, parce que c'est pas vrai. Mais ils ont purgé une peine, purgé une peine parce que lxen après ffɣen. Parce que, ayɣer, n'importe qui i izemren ad iɛeddi dinna, ad iḍegger taxellalt n zalamiṭ, ad yerr ṭṭabani, parce que yella, tella rriḥa, tella ikulli aṭas n leḥwayeǧ i yellan daxel n ṭṭabani, meqqret ṭṭabani, teččur, donc ma tekker deg-s tmes, ad immet lɛebd-nni, asphyxie. Donc d lekdeb, donc d lekdeb, donc d lekdeb, mačči d les militants n Saɛid Saɛdi i t-yenɣan. Donc c'est faux. Fa heddreɣ d acu heddren wiyaḍ ibrid, mačči nekk i heddren kan, heddren akka medden kamel. N'importe qui yezmer ad d-iɛeddi, ad iḍegger taxellalt s twuri dduni, lɛebd-nni ad yemmet. Beṣṣeḥ. Agi bnadem ilaq ad ixdem. Ebba, yewweḍ-d lweqt, tellement que Racid ssneɣ-t très très bien. Ssneɣ-t uqbel 2001, kan waḥed 6 ans. Uqbel 2001. Ssneɣ-t 7 snin uqbel 2001. Yewweḍ-d yiwen lweqt, armi d mi s-qqaren d aḥerki. Mais c'est pas vrai. Ssneɣ-t nekkini. Non, llant les accusations, llant, tura ma cqa déclarer yiwen, bêtement, c'est pas bon, mais yiwen ma cqa tesɛiḍ des preuves, tura ksaliɣ d Ɛli, parce que Ɛli, acuɣer? Nexdem des tentatives, newwi-d, neṭṭef-d avec preuve, lɛibad xedmen des fils, parce que xedmen, zzenzen aytmaten, c'est tout. Avec, c'est tout. Mačči iruḥ i umdan, ad s-texdem isem, netta meskin kra ur yexdim. A weddi taxetta tekker lhedra, tɛemmet nnan-as Sliman Ɛazem d aḥerki, hedren. Kra imdanen, teslit i lhedra-ya? Exactement, exactement. D imneǧ Sliman d aḥerki, mais ça rentre pas dans la tête. D'ailleurs, même Mass Aselway, il y a 5 ans, 6 ans en arrière, il a parlé sur ça, de la République. Kak d-iniɣ acu yesɛa lɛeqliya Racid. Racid, c'est un bonhomme, kini k-d-qqareɣ, ssneɣ-t mliḥ, mliḥ. Racid, c'est un bonhomme, mi ara yamen s lḥaǧa, yumen yid-s ḥellan. Yerna, c'est un bonhomme qui est ouvert à tout le monde. C'est un homme, vraiment, c'est un vrai démocrate. Après, lweqt-nni deg yella akken déjà, ur yesɛi ara akk parti. Tufa-t-id di le moment-nni, il est en chômage, ẓid amek, la jeunesse, yiwwas ad ixdem, yiwwas ixdem ara. Et puis après, nekkini acu yesɛa, yeɛni, comme les arguments i yefka, un exemple ɣef Racid, d mmi-s n tfamit, akka k-t-id-inin, d mmi-s n tfamit, d aqcic yetturebban, d aqcic ifehmen. Ha-t-ay amek i d-yufa iman-is daxel le mouvement n Leɛrac. Nekkni tura, a gma Arimas, nekkini s kra n wawal ad d-iffɣen deg imi n yiwen, ad ijreḥ gma aqbayli, akken ur d-yettuɣal ara d aqbayli, quel que ce soit abrid yewwi bac ad yeffeɣ di teqbaylit, ça veut dire lukan ya Rebbi, nekkini lɛebd ara iruḥen ad yeffeɣ di teqbaylit, netta I wid, asemḥi, i wid ittruẓen taqbaylit d'une façon disciplinée, soi-disant, avec une hypocrisie par excellence. Disons, les partis politiques, les bons discours, et cetera. Ils savent azidan, lameɛna yettawi-aneɣ i nnger. D acu i d as-nettini i wid? Tqesdeḍ, tura k-id-iniɣ. L'ennemi d'aujourd'hui, deg umussu n tmurt taqbaylit, que le RCD, le FFS. D nutni i yerẓan leɛrac di lweqt-nni, d nutni i yebɣan ad s-ɛiwden i tmurt taqbaylit ass-agi. Le même style, neɣ le même piège i bɣan ad xedmen. Scénario. Le même scénario, le même piège, les mêmes, amek ad qqareɣ akkenni, lehdur-nni isɛeddayen akkenni, c'est le même. Parce que iɣef, nutni qqnen akk, taxbizt-nsen akk teqqen ar lmeṣruf. Mais en tous les cas, nekk ad k-d-iniɣ le résultat ara d-iffɣen, le résultat ara d-iffɣen. Ayagi xeddmen ṣḥab le RCD akked ṣḥab le Ah, txuṣṣ la connexion. Wala la. Kra sen-teḍru. Am yaḍur-nni, ḥaca-k, u ḥaca lqedr-ik yeɣlin ar yiẓẓan, ma refden-tt-id. Ma refden-tt-id, ad ttraḥen ifassen-nsen, ma ǧǧan-tt ɣaḍen-sen parce que d iṣurdiyen. En fait, bah oui, tanemmirt, en fait, nekni, yiwen d nekk, a gma, am les partis politiques, jamais ten-reḥmeɣ dans mes discours. Ma d aqwad, ma d aqwad, ad k-iniɣ d aqwad, d aqezzab, ma d le traître, ad k-iniɣ d le traître, c'est tout. Hakka d ayen ay yellan, il faut pas l'interpréter belli que on est vulgaire pour eux, bah, parce que yiwen d Barack Obama, son premier mandat, ani, ihedder f le terrorisme, inna-s le terrorisme, c'est une violence, la violence, on le traite avec une autre violence, c'est-à-dire il faut l'armer. Mais kira k-d-iniɣ, Alyas, nekkini, isem-ik, Arimas, nekkini k-d-iniɣ, je préfère ad iliɣ contre i parti politique n tmurt taqbaylit, yugin ad d-ddun akked teqbaylit, wala ad iliɣ contre win yettqezziben neɣ win yettcekkimen. Win yettqezziben, win yettcekkimen, zemreɣ, parce que c'est des simples, c'est des lɛibad qui sont fragiles. Zemreɣ ad s-sfehmeɣ. Zemreɣ ad rẓeɣ aqerru-iw fell-as. Bac ad casse pas la tête. Kfaya-k-d lhadi la, kfaya-k-d une très bonne question, répondez-as-d ma tebɣiḍ, i kečč bedda. Iqqar-ak, celui qui balance ses frères, celui qui torture ses frères, tu peux lui tendre la main? Non. Celui qui balance et qui torture. Xaṭi. Eh ben, nekni nhedder f wihid, ou plus exactement, nhedder f yimdanen yecban wiyaḍ. Ad k-d-iniɣ acu lɛibad ɣef i k-d-heddreɣ. Ad k-d-iniɣ acu lɛibad ɣef i k-d-heddreɣ. Mačči d wigad, ad k-d-iniɣ lɛibad ɣef i k-d-heddreɣ. Heddreɣ-ak-id ɣef lɛibad qui vraiment fragile. anda llan, am daxel tudrin. Parce que n'oubliez pas, llan lɛibad, ils sont vraiment fragiles. Yiwet ad tawi lxuf, yiwet diɣen ad tawi yeḥṣer acu ixeddem. Ça veut dire ad yeznuzay tmes, yeḥṣer belli d ayen n diri i ixeddem. Llan lɛibad yellan akkagi. Aḥric fell-asen. U llan lɛibad diɣen avec la peur. Ma d widak i tt-ixeddmen, yeznuzun atmaten-nsen avec une fierté, widak ilaq asen uɛekkaz. Même zemreɣ ad k-iniɣ, même wid iznuzayen aytmaten-nsen par ignorance, ilaq, wihin c'est un autre travail, c'est un autre travail. C'est un autre travail. Ça veut dire, tagi tefhem, Arima, ad truḥeḍ ɣer taddart-ik, ad tafeḍ un jeune, meskin, la ɣaleb, ur ixeddem ara, il est fragile, yeḥwaǧ, je sais pas acu yeḥwaǧ, ad tafeḍ meskin yettqezzib. Yettqezzib parce que akken i yella. Win ay Non, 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 xaṭi, semḥ-iyi, ah, c'est un argument que je peux pas, tu peux pas m'avaler ça. Yiwen ur illa d aqezzab, a gma, mi ma d-iɛeddi deg lmeḥna, yenbɣan d ccer d lmizirya, tḥa yesqizzib. Ah, gma, je suis désolé. Je suis désolé. Nekkini ad k-d-iniɣ ma propre vision. Nekkini lɛebd-nneɣ ara ad s-ssefhmeɣ. Ma yugi ad yefhem. Ma yugi ad yefhem, dinna d ayen nniḍen. Mi xir ma sɛiɣ-t d aɛdaw. Axir ad s-ssefhem. Après, ma d wid yeznuzun, akken i d-qqareɣ, à la haute niveau, znuzun atmaten-nsen, ttṛatin-ten comme des, je sais pas amek ara k-id-iniɣ, comme des chiens, wigi, ad k-d-iniɣ, wigi, ur sɛiɣ ara acu ad s-hedreɣ. Winna, tlaq-as la violence, akken i d-nniɣ. Tlaq-as la violence. Ilaq ad s-tessefhmeḍ s la violence. C'est tout. D ayen kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, Arima s a gma. Tura, tanemmirt-ik. Mais d acu, donc, temxallaf, ma nekk i d-ihder Dda Ɛli izgelli, donc, temxallaf, finalement, tu as pris les choses d'une autre façon, netta d'un autre angle, bien sûr, finalement, tesɛam lḥeqq si snin, hein. Je suis totalement d'accord, y a pas de souci, hein. Tanemmirt. Tanemmirt a gma, tanemmirt-ik tameqqrant, voilà, tanemmirt ay izem. Ẓriɣ din msifham kullec, u tamurt taqbaylit ilaq ad tɛic tilelli, sinon, hein. Voilà, zikk ak-d-iniɣ tidet. Sinon, d nnger, d nnger. Zikk ak-d-iniɣ tidet, Arima, seg wasmi d-kkreɣ d amecṭuḥ, ḥemmleɣ taqbaylit. Kkreɣ-d ur ttskiddibeɣ ara, kkreɣ-d dans une maison de la culture kabyle akken qqaren, ḥemmleɣ taqbaylit, ulac wi zemreɣ ad sɛeddiɣ zdat teqbaylit. Jamais. Jamais, grand jamais. Zemreɣ ad sɛeddiɣ yiwen zdat teqbaylit. Mais ass-agi, bon, je suis pas du MAK. Peut-être azekka ad iliɣ du MAK. Lukan ad yili lbeṭ, de toute façon. Ulac a gma, ulac azekka, la notion du temps, tewɛer, t'es en retard. Yak le MAK yesseḥbibir ɣef tmurt taqbaylit. Asma. Sami Leqlaq, ad k-d-saliɣ a gma. Sami Leqlaq yeqqar-iyi-d, je partage pas l'idée de ton invité Arimas. Eh ben, a gma, ad k-d-issali, sfehmeɣ-d acu balak tḥat fehmemt. D'ailleurs, gma-tneɣ tura yakan, d'ailleurs, gma-tneɣ n'est pas d'accord akked Ɛli. Gma-tneɣ Ɛli n iɛeddan, finalement, réellement, kul yiwen amek i d-yeqqar. Arimas, lukan ad yili référendum azekka, nekkini ur k-ttskiddibeɣ ara, xedmeɣ tabrat. Ẓriɣ, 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 ẓriɣ. 85% de Kabyles. Voilà. D'ailleurs, tekfa le DRS algérien, texdem un sondage dans le secret. C'est pour ça ils persécutent timunent. Ah ouais, c'est pour cela. I leɛmer kecmeɣ dagi di Fransa, i leɛmer kecmeɣ ur s-ḍari akk ur umkan anda llan les ḥarakistes, teẓra d acu d le résultat-nsen à l'avance. Eh ben, tanemmirt-ik a gma, eh ben, nekkni on préfère keččini, on préfère les gens comme toi, ni ḥemmlen taqbaylit-nsen, u sɛan, ils sont pro-MAK, ils sont pro-MAK mieux que ceux qui viennent pour perturber la cause et sèment la zizanie entre frères. Voilà mon sujet, amek i t-bdiɣ. Donc, on préfère les gens comme toi un milliard de fois af wid i d-yusan, zeɛma ttnaɣen ɣef tmunent, nutni bɣan ad fellqen amezruy s daxel, f aya i d-nehder. Voilà, voilà, c'est par rapport à ça. Mais ils arriveront jamais, yenna-yad uselway. Inna-k tilufa-yi nzemmer-asent, yerna mi d-it-yenna, mi yeẓra, yerna d ṣṣeḥ nzemmer-asent. Nekki, de toute façon, mu ɛawneɣ ara tamurt taqbaylit, jamais, au grand jamais, ad ɛawneɣ. Ula d lxedma, a Samir. Oui, oui, je te crois, gma, tanemmirt-ik, ṣṣwab, ṣṣwab. Hors de la Kabylie, jamais xedmeɣ. Ça, c'est mon principe de vie. Jamais xedmeɣ Kabylie. Voilà. Eh ben, très bien. Voilà. Tanemmirt-ik a gma, tanemmirt-ik i kečč daɣen, j'espère ad taliḍ daɣen did-neɣ une autre fois, tanemmirt tameqqrant i lehdur-ik a gma. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Saḥit ay a gma. Ffeɣ sina sɣur-k ad d-ssaliɣ gma-tneɣ Sami, bien sûr, maɛlic, ad d-yini ṛṛay-is, bien sûr, ulac fell-as. Donc, a Sami, atan teffeɣ-id la caméra, zeɛma bɣiḍ ad taliḍ, ad k-d-ssaliɣ. Ma tettwaliḍ bɣiḍ ad taliḍ, xdem-id un, nekk ad, Sami Leqlaq. Sinon, ffeɣ deg live carrément, d iffeɣ, y a pas de souci. Atan axi la xman, ad Sami Leqlaq, attends. Ad d-ssaliɣ, ma la tebɣiḍ ad taliḍ, ali-d a gma-tneɣ. Ajou encore a Sami. Sami refusé, ẓriɣ ara d acuɣer, mais oui, a gma Samir, ils sont incroyables. Atmaten-agi, ils sont pour le vote pour l'indépendance, mais la décision pour être du MAK n'est pas sonnée. Eh oui, d acu tebɣiḍ, oui, c'est des questions, tu as posé une question deg yimkan-is, à mon frère, oui. D'accord, Sami Leqlaq, une autre fois. Donc, atan apparemment tfehmeḍ gma-tneɣ à peu près dans ce sujet. C'est incohérent, c'est un point de vue. C'est ton point de vue, gma Lhadi, tesɛiḍ lḥeqq. Gma-tneɣ da, je suis totalement d'accord yid-s, ur neẓra d acu, neẓra nekkni imenɣi tmurt taqbaylit, il est difficile. Ad k-d-ssaliɣ, Nabil Zinou, bah oui, ad k-d-ssaliɣ, gma-tneɣ, avec plaisir. Ad k-d-ssaliɣ, atan, ajou encore, a Sami, niɣ Nabil Zinou, ay txedmeḍ, Nabil Zinou, donc a Zinou, atan ajou encore. Ad nrnu lak, azul a Zinou, azul fell-ak. Azul a Rimaz, azul a gma, amek yettili gma Rimaz? Ça va, ça va, tanemmirt-ik, aql-aɣ, tseddu weḥd-k, les détails, de temps en temps, lɛebd ifqeɛ, tali-yas la tension, de temps en temps, ad d-yali un invité, ad d-ister la tension, de temps en temps, ad yessali wayeḍ la tension, oui, et cetera. Tay ddunit, a gma-tneɣ. Bien sûr, ad k-tessali Izzayriyen, bien sûr, ad k-tali la tension, ḥaca la tension k-yalin. Lɣaci mmuten. Ah oui, c'est exactement, oui. Très bien, voilà. Donc, nehder ɣef le sujet, ass-a jebdeɣ-d, par exemple, a gma Zinou, ili-d gma-tneɣ Ɛli, bon, c'est un ancien, ili-d de mon village, ssneɣ-t, cfiɣ-d fell-as, les événements de 2001, nehder ɣef les traîtres n 2001. Nekkini akka, c'est une question dans ma tête, peut-être ahat, je suis là avec ce live justement, bac i ẓreɣ ṛṛay wiyaḍ, llan wid yellan deg 2001, znuzayen aytmaten. Alors, les moments, Iqbayliyen ttmettaten s rrṣaṣ. Nekk qqareɣ-as, argaz-nni znuzayen aytma-s deg 2001, ur ttamneɣ ula s le combat-ines ass-a i tmunnen. C'est comme ça que je le sens. Tura ma ɣelṭeɣ, tu peux me corriger, donne-moi des conseils, des arguments, peut-être tu vas me changer la vie. Tura a gma, deg ccɣel-agi ur teɣliḍeḍ ara. Ccɣel-agi, même 2001 ar ɣur-neɣ nekkni, yella yiwen, akka nehder ɣef les traîtres-agi. Wagi amek ixeddem? Medden ttnaɣen d iǧadarmiyen, ttnaɣen d la police. Wa qelɛen-as tayet-nnes. Wa ttɛassan, wa ṣeddmen ar uxxam deg yiḍ. Wagi amek ixeddem? Yezdeɣ en face la commissariat. Ad d-yawi lkamira, yesɛa lawan lkamira en 2001. Yesɛa lkamira, bac ad tesɛuḍ la caméra en 2001, ilaq ad tili ṭummec. Akked la police. En 2001, ih, bac ad tesɛuḍ lkamira, imar nekkni nettaɣ-d les cassettes vidéo, ulac même pas lkamira-agi, tilifunat ur llin ara. Exact. Yesɛa lkamira, ad yali, yesɛa une terrasse, ad yali, ad d-isuffeɣ ḥaca tiṭ-nni kan di lkamira, yettfilmi-d, yettfilmi le problème. Lɣaci i yettẓerwiḍen akken iǧadarmiyen i d la police. D aytmaten-is i yettfilmi. Umbeɛd tameddit mi yekfa le combat, ad iɛeddi ɣer le commissariat, ad yawi rapport-nnes. Ṭṭfen lɣaci, ṭṭfen imdanen s les vidéos. Ur tzemreḍ ara ad s-tiniḍ ur lliɣ ara deg tekkateɣ. Ad s-tiniḍ yaw-d ur lliɣ ara dinna, mačči d nekki, ad k-d-iwali la vidéo, ad k-d-yini kečč anwa-t wagi. Acu ad s-tiniḍ après keččini? D amennuɣ kan nettnaɣ. Umbeɛd anwa i ixedɛen, mačči d apulis-nni. Apulis-nni ad t-ttxelliṣen fell-as, u mačči d aqbayli. Tura uɣalen d leqbayel, en tout cas. Parce que lawan-nni tuɣa-ten d aɛraben. Tura d leqbayel. Ɛni kkaten s leqbayel tura. Eh ben, 2001, la caméra, c'est S la caméra, d'ailleurs, ar tura qqaren-as s yisem-agi n lkamira, isem-is Ḥamid. Isem-is Ḥamid, qqaren-as Ḥamid lkamira. Umbeɛd waki Ḥamid-agi, waki tura d l'RND. Tura atan d l'RND. Yeṭṭamaɛ ar ddula ad s-tmud. Ṭṭamaɛen akk ar ddula. Mačči ur yexdim ara annect-nni par conviction, yettuqenneɛ s ccɣel akka yexdem-it. Tura ur ḥemmleɣ ara taqbaylit-agi nekki. Kerheɣ taqbaylit, ad d-ffɣeɣ ad wen-d-iniɣ kerheɣ taqbaylit. Ini-tt-id kan. Ini-aɣ-d kan. Ixdem-itt ɣef idrimen. Lmerxes. Tura ma d-iffeɣ yiwen nekkini, tura ma d-iffeɣ yiwen ad d-yini nekki kerheɣ taqbaylit. Nekki d aqbayli d lxayen. Wala sina ya xuya, aql-ak chapeau. Cka kan d argaz, d argaz teffɣeḍ s wudem. Wallah, d argaz. D argaz, i gma yella syaki d aqbayli, i yid-neɣ. Umbeɛd seg lkuti wayeḍ-nni, aznuzu leqbayel-nni, i yudi yella yakan. Amek ad s-nsemmi tura i waki? Tura waki ma yella d ackim i yettcekkim iɛedda, idipasa ccɣel-agi. D ayen ad d-ihedder gma-tneɣ tura, yeqqar-as ilaq une politesse, yeqqar-ak ilaq une politesse, yeqqar-ak la notion du temps, s kra kra. Wa, inwa-yas ad neqqim 400000 n sana bac ad d-nawi l'indépendance. Lxayen, lxayen ur tzemreḍ ara ad txedmeḍ akked la politesse. Atan asmi tessexdem la politesse Dihya i deg Waɛraben, akken i tewwi-d akken tṛebba, acu yeḍran deg North Africa. Exactement. Asmi d annect-a, d tagi la politesse. Tṛebba yiwen n Waɛrab. Mačči 20, yiwen. Yexdeɛ akk tamurt-nneɣ. Exact. Am kečč la tṛebbiḍ lxayen. La reine Dihya, tu parles Dihya, tṛebba. D la reine Dihya, d yemma-tneɣ tinna. Seg-s akk i d-nekka. Exactement. Tennuɣ d Waɛraben face à face. Les premiers Arabes i d-ikecmen. Mačči deg ukad akin tura d Imaziɣen uɣalen d Aɛraben. Tennuɣ d Waɛraben en personne, d la race arabe. Exact, exact. Tṛebba yiwen seg-sen. Tṛebba yiwen seg-sen, ḥaker acu yeḍran deg tmurt-nneɣ. Terwi, texla. Absolument. Il a vendu la mèche. Tu as raison. Voilà. Lxayen, lxayen, ɛemṛek. D wa d l'humanisme, neɣ d wi. Donc, il faut pas être humain contre les ennemis n tmurt taqbaylit. Il faut pas ad tiliḍ humain. Ad tiliḍ humain, mi ad txedmeḍ allaɣen-ik. Yella wallaɣ, imdanen sɛan allaɣ. Mačči d ul-nni kan i sɛan. Yella wul daɣen, amdan yesɛa ul, yesɛa allaɣ. Ul-agi tura, ul-agi yettiḥnin ar medden, yettiḥnin, yesɛa leḥnana-agi, mi allaɣ-agi yettmeyyiz. C'est-à-dire, la priorité i wallaɣ, la priorité normalement tefk i wallaɣ, mačči i wul, c'est-à-dire, le sentiment. Bien sûr, d acu yeḍran deg la Kabylie akka tura? Acu, ayɣer tdumunda la Kabylie timunent? Llan Izzayriyen, llan Leqbayel ttṛebban d Izzayriyen, nekkni nettṛebba d Izzayriyen, neɣra deg l'école d Izzayriyen. Mkul ṣṣbeḥ ad nsel i drapeau-nni n Lezzayer. Mi tura, yewwi-d lḥal, yewwi-d lḥal ad nzel i Lezzayer-agi. Ad netbeɛ les sentiments. Ur tabaɛeɣ ara les sentiments, kfant les sentiments. Tura teqqim tmurt taqbaylit, ma yella ur tewwi ara l'indépendance-ines, ad tenger. Ad tekfu. Nesɛa les familles, ha-tt-an deg Lezzayer. Nesɛa les familles, ha-tt-an deg Alger, ha-tt-an deg Wehran, ha-tt-an partout deg Lezzayer. Mi yewwi-d lḥal akka, tamurt taqbaylit ilaq ad tili i yiman-is, ur tettili ara ad ɣ-tefk-d wargla-agi ṛṛay-ines. Neɣ ad tleḥqeḍ ar lbuṭ, ad tciwreḍ yiwen n Lǧelfa. Ur d-yewwi ara lḥal ccɣel-agi. C'est pas possible, hein. C'est pas, non, non. Mkul yiwen ad d-ittxemmim tura, seg 62, seg 62, ad sen-nessefham. Tura, yella yiwen n lemtel akken i qqaren akka s teqbaylit, aqrur ma yella teɣli-as texlelt, ḥaca-k. Teqqareḍ-as sfeḍ-itent, mesḥ-itent, mesḥ-itent, ulac. Tura ma yehwa-yak lɣi-tent. Exact. Exact. Tura Lezzayer ffɣen deg lḥirak-agi. Tura ad igerped negren. Leqbayel mmuten déjà. Ah, c'est bon. Ur yettɣaḍ ara nekkini ma wten-ten tura s rrṣaṣ. Ur yettɣaḍ ara ma wten-ten s rrṣaṣ deg Lǧelfa, neɣ ad ten-wten deg Wergla, neɣ ad awin winna n Lburǧ Buɛririǧ ar lḥebs, ad s-rẓen iḍudan-nnes. Ur d-tewqiɛ ara lmeɛna deg-s. Nekkni mmuten yimdanen déjà, atnan deg wakal. Exact. Atnan deg wakal, awa hen-d-yerren. Ça me fait ni chaud ni froid. Ad tesker deg-c gar Maḥ Masinisa. Ad tesker deg-c gar Maḥ Masinisa, ad s-tiniḍ Lezzayer, neɣ lḥirak. Ad iwet agejdur. Yemmut, dayen. Awa t-id-yerr. C'est pas vrai, hein. D Lezzayer i t-yenɣan. Ih. Amek ass-agi keččini, ay d-tawiḍ un discours s lɛarabiya lfuṣḥa, drapeau n Yimaziɣen ur tettɛelliqeḍ ara, à cause akken ad trebḥeḍ les autres régions arabes, ur llin ara même pas d Imaziɣen. Nekk ad sen-ttekkseɣ tagi l'identité amaziɣ-agi. Ad sen-ttekkseɣ, ur tt-méritan ara. Nuhni, ils ont rejeté tamaziɣt. Dayen, acu i tranquille, lekdeb. Voilà, voilà, ils ont rejeté tamaziɣt. Ak qqaren nekkni mačči d Imaziɣen. Tura yehwa-yak, ili-k d ulac. Mačči même pas d aɛrab, ili-k d ulac. Nekkini neqqar, nekkni s Leqbayel, seg zik neqqar d Imaziɣen. Nettnaɣ ɣef tmaziɣt. Umbeɛd nekkni ar ass-a n wussan s Leqbayel neḥqer iman-nneɣ. Ah oui. Nekkni s Leqbayel neḥqer iman-nneɣ. Ttqeṣṣireɣ d yiwen n les Îles Canaries. Voilà. Yella yiwen ttqeṣṣireɣ yid-s n les Îles Canaries, di leɛmer-is 70 sna. Yenna-k à cause kunwi s Leqbayel, s les Kabyles, i d-ɛawden lulen-d Imaziɣen-agi tura. Eh ben oui, je le dis, là, déjà il y a longtemps, ben oui. Eh ben, c'est une vérité absolue. Yenna-k lukan ur llin ara Leqbayel-agi, nekkni ur nelli ara. D Leqbayel i d-yezwaren. Ayɣer i s-yenna Bumedyen, ccmata n Bumedyen, yenna-yas atan tella une région deg tmurt-agi n Lezzayer, c'est des racistes. Acu lmeɛna-nnes? Mačči ɛni icemmet? Si tazwara ɛni icemmet. Safi, ayen i d-yekkan sɣur Leqbayel diri-t. Ama yella d lɛali-t. Ah bah oui. C'est son but, le chien. Ah, yeqqar-ak netta il est pour la Palestine, c'est d aɛerbub. D'ailleurs, aql-aɣ nettɛic justement son régime à ce jour, son système éducatif à ce jour. Tesliḍ a Rima Sagma? Bah oui. Akka, Zinu, tu as raison. Ayen i d-yekkan sɣur Uqbayli, ulac win ay d-yinin nekki d acenwi, neɣ nekkini d acawi, neɣ d amẓabi. Ah, ruḥ-aneɣ la connexion a gma-tneɣ Zinu, j'espère ad teqqel. Oh là là. Je vais essayer d'allumer la 4G. Voilà, gma-tneɣ Zinu, on l'a perdu, akka, wala ma ẓriɣ d acu, ma d l'appel, neɣ. Vraiment, c'est dommage. Wallah, c'est dommage a Zinu, tura ma teẓriḍ amek teqqleḍ, neɣ amek? Atan tuɣal-d, wallah, kan c'est très bien, tuɣal-d la connexion. La teḥbes a Zinu a gma la connexion. Txuṣṣ ciṭṭaḥ, txuṣṣ anda lliɣ akka. Awa nebɛed xir ad nerwel ɣef tmurt, ẓer amek Lezzayer-nni ad tekfu. Tebluki, kemmel-d awal-ik, kemmel-d awal-ik, bien sûr, tella tebluki. Ad tesleḍ tura? C'est bon, c'est bon, teqqel-d, tuɣal-d, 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 super. Eh ben oui, donc, acu d aseqsi-iw nniḍen a Zinu, c'est-à-dire, bon, concernant les traîtres, nemsefham, nemsefham. Tura keččini ad tesɛuḍ, leḥqen tura bḍan ma atmaten deg uxxam. Yiwen ad k-yeqqar nekkini pour l'indépendance, yiwen ad k-yeqqar. Neɣ leḥqen bḍan ma atmaten deg uxxam. Ih, d ṣṣeḥ, ih. Yiwen ad k-yeqqar nekki d aqbayli pour l'indépendance. Wayeḍ ad k-yeqqar, non, je cède jamais, ad s-qqaren 1 mètre carré deg Lezzayer. Qqaren-d akka, ih. Bloqué a Sami. Sauf ma la. Téléphone kan yecharji, atan il fait plaisir. Ah, d'accord, tfukk-ak. D'accord, a gma, la batterie, mala, c'est la batterie. C'est la batterie. Normalement, d'accord, c'est réglé. Ma kan, fkan-aɣ-d awal-ik, ma kan taggara, qqel-d ɣur-neɣ daɣen. J'espère ad k-d-nessali dans d'autres lives. Qqareɣ-as. Ass-a nehder ɣef les traîtres, ɣedwa nehder ɣef lḥaǧa yeṭṭen tcurna neɣ. C'est vrai. C'est vrai. Ẓriḍ a Rima a gma, tura attan tella teḥkayt deg Wergla. Eh ben oui, nniɣ-d fell-as, as-qqaren, tella teḥkayt. La teḥkiḍ deg Wergla, nekkini xedmeɣ ɛamayen deg Tinduf. Xedmeɣ 2 ans. Oui, deg tmurt-nni n Lmerruk. Tinduf d akal n Lmerruk. Beccar d akal n Lmerruk. Ad bɣun neɣ ad kerhen. Ma telliḍ d aḥeqqani keččini. Ma telliḍ d aḥeqqani, d aḥeqqani, ilaq ad tiliḍ strict, ad telḥuḍ, voilà. C'est-à-dire, même Beccar, nekk lliɣ deg Beccar, ad k-d-iniɣ xedmeɣ d l'armée deg Beccar, deg la frontière, Bni Wnif, heddren comme des Marocains, il y a des familles marocaines, ad k-qqaren nekk de mes origines cwiya marocain. Akka, Beccar, ah. Alors là, taki, ad tkemmleɣ kan deg wawal-ik, taki n Beccar. Taki n Beccar, ruḥeɣ ɣer Taɣit, sɛeddaɣ yiwen n rébellion dinna, akka ṣafi 12 ans akka ar deffir, sɛeddaɣ yiwen n rébellion dinna, u mugreɣ yiwen d aqrur, d amecṭuḥ. Igerdan, di leɛmer-is balak 10 snin. Nuli ɣer wedrar-nni, kati n ṛṛmel-nni, kati anda ttlaɛaben akken. Ssneɣ-tt, ssneɣ-tt. Taɣit. Taɣit. Acu i d-yenna uqcic-agi, d amecṭuḥ, d aqrur. Ay yesmuqul ar ṛṛmel-nni, i d-iqqar, هذيك بلادنا. D taka tmurt-nneɣ. S-qqareɣ, ara teffɣeḍ ɣer dagi. Ar Lmerruk. Na, ṣafi, taki mačči d tamurt-nnek. Ah, wa d-iqqim, taki d tamurt-nneɣ, ah. Arraw-nsen ttṛebbin-ten d Imeṛṛukiyen. D ṣṣeḥ, même lhedṛa, leɛwayed et tout, c'est marocain, hein. C'est une ville. Tura nekni s Leqbayel, nekni s Leqbayel, nekni s Leqbayel nettṛebbi arraw-nneɣ d Leqbayel. Ad d-ikker uqcic, ad d-ikker Uqbayli d amecṭuḥ akken i pouvoir assassin. Wikka dagi deg Beccar. Wiki Beccar kif kif. C'est la même chose, ad d-ikker d amecṭuḥ ass-nni n Lmerruk. I Wergla atan qqaren-as daɣen nekkni kif kif, Wergla daɣen, ass-ayi, Wergla. Umbeɛd, taki la guerre i xedmen akka ɣef Lpolisario. Mugreɣ-d yiwen d amɣar, d amɣar n Beccar. Iruḥ-d ar ɣur-i, wellah ay yettru. Asmi yeẓra belli d aqbayli nekkini, yuɣal ay yettru. Acu i d-yenna? Ad k-iqqar grâce à les Kabyles, grâce à Leqbayel, anda Beccar-agi deg Tinduf-agi, tuɣal mazal-itt n Lezzayer. Ini-ak lukan d-usin ara Leqbayel ɛawnen-aneɣ dagi, nnuɣen, suffɣen Beccar, suffɣen Lmerruk si Beccar, ini-ak tili qal lɛesker n Lmerruk yewweḍ Beccar. Iwweḍ. Après nekk ttmeyyizeɣ. Après ttmeyyizeɣ, qqareɣ ṣafi tura, donc Leqbayel-agi, anda yella uproblème ad sseḥṣlen iman-nsen dinna. Akken qqaren akken lemtel-nni, axxam-is ur s-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as ameẓyan. Exactement. Ah oui. Ad Leqbayel ad d-iffɣen ar lḥirak, ad Leqbayel ad d-ibdun lgirra, ad Leqbayel ad d-yawin, ad sen-ikksen Butefliqa, ad Leqbayel ad suffɣen Lmerruk, Leqbayel ad suffɣen Fransa. Ya melmi? Melmi Leqbayel-agi ad ttmettaten ɣef wiyaḍ? Ad mden cwiya seg-sen a sidi. Awa bezzaf, wellah bezzaf i neqqel d aɣyul, le pouvoir arabo-islamique a gma. Wellah neqqel d ṣṣeḥ d iɣyal d ṣṣeḥ. Ulac, taɛḍar-im a gma, ulac aqbayli. Tura malgré, tura yella win akken d azzayri, d aqbayli d azzayri. Mais au fond, ar daxel, ulac aqbayli deg Lezzayer i iḥussen ara s yiman-is zdaxel belli d aberrani deg Lezzayer. Exact, exact. Ad k-d-ini nekk d azzayri, puisque yetturebba deg Lezzayer, yeɣra deg l'école n Lezzayer, ad tafeḍ d axeddam deg Lezzayer. Mais au fond, ar daxel, iḥuss s yiman-is d aberrani. Exact. C'est un étranger, toujours. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est un étranger deg tmurt-is. Donc, ilaq ad ixdem tamurt-is, bac iḥuss i yiman-is, u ma yesɛa tamurt, tesɛa lqima, et tout ça. U bala ad ixdem i tmurt-is, ad iqqim i tmurt-is. Dewreɣ 48 wilaya, Lezzayer-nni ḥewseɣ-tt-id akk. Kif kif a gma. Toujours d aberrani nekkini. Anda i ttesteɛfayeɣ, anda i ttesteɛfayeɣ, ma d-leḥqeɣ ɣer wanda, ad reposeɣ, ad ḥasseɣ s iman-iw aql-iyi, lḥaǧa tcudd-iyi ar ɣur-s. Ma i d-kecmeɣ Bgayet, ttrispiriɣ. Ma i d-kecmeɣ Tizi Wezzu, ttrispiriɣ. Alger, Alger, la capitale. Deg Alger d aberrani. Bah oui, dayen, c'est vrai. Je te reviens, hein. D aberrani. Je te reviens, bah oui, exact. Ce n'est plus Alger, Alger tuɣ Iqbayliyen teqqel d taɛerbubt, dayen, tmettat ɣef tɛerbubt. Ad truḥeḍ ɣer Alger, ulac aqbayli, ulac aqbayli iruḥen ɣer Alger, ur yesɛi ara ameddakel n znak Alger, ad s-yini wid ad truḥ leblad. Ad s-yini ki truḥ leblad, d acu-tt leblad-agi? Ṣafi d tamurt. Tamurt, exactement, bah oui. Ah oui, bah, tanemmirt-ik, iban d ayen yellan. Ayen i teqqareḍ, ṣafi d tamurt. Theddreḍ-d par expérience, et puis d ṣṣeḥ, tɛaceḍ. Ayen i teqqareḍ, tɛaceḍ. C'est une vérité, aql-i yid-k, ɛaceɣ. Ad truḥeḍ ar tura, ar tura, ar ass-a n wussan, ad tdewreḍ deg Alger, ad s-tesmeɛ, ur k-yeqqar ara wala truḥ l Tizi Uzzu, wala truḥ l Bǧaya, wala truḥ l Leblad. Akini ǧiet n Leblad. C'est-à-dire, ǧiet, c'est-à-dire, bah oui. Donc, صافي, tella tmurt tayeḍnin, tella tmurt d lǧiran-nsen. Eh ben, c'est ça, eh ben, c'est comme ça. Hatta la lâcheté, hatta la trahison, f acu nhedder nekkni tagma, exactement. Hatta la lâcheté. Eh ben, tura bɣan deg wawal-nsen, deg wawal-nsen. Umbeɛd, ad s-d-rnuɣ kan awal i Leqbayel-agi, ḥemmlen akka Lezzayer daɣen, ḥemmlen taɛrabt, ḥemmlen ulac. Akken qqaren akkenni Aɛraben. Mi s-tenniḍ taqbaylit, akkenni xaṭi. Umbeɛd, mi yelḥeq ar zzwaǧ, akkenni ndiha qbayliya. Ḥemmlen ḥaca tilawin-nneɣ. Lmerxes, akken ay muggen. D lmerxes. Ḥemmlen tilawin-nneɣ. Ma yelḥeq ar zzwaǧ, akkenni taqbaylit. Ihder-d yiwen waɛrabi nekkini daɣen. Enfin, un déraciné n Lberj. Inna-k nḥebb nezweǧ qbayliya, inna-k nmut ɛla ccṭiḥ taɛ leqbayliya, nna-as ǧib li xtek, nna-as nɛellemha ad tecṭeḥ qbayliya. Nna ddin Rebbi n baba-k. Nna-as ǧib xtek, tuk nɛellemha kifac tecṭeḥ leqbayliya. Nna-as ana beddat nɛellemha. Sahel, nna-as c'est facile. Twalaḍ tura, atan acu ḥemmlen Leqbayel. D annect-a i ḥemmlen Leqbayel. Ur ḥemmlen taqbaylit, ur iḥemmel ad yelmed taqbaylit. Agram ur t-iḥemmel ara taqbaylit-agi. Beṣṣeḥ ad ilḥeq ar zzwaǧ-agi n ddiha qbayliya. Hada, ḥemmleɣ, bɣiɣ ad aɣeɣ taqbaylit. Ayɣer bɣiɣ ad taɣeḍ taqbaylit? Parce que d tilawin n nnif. Astant la langue kabyle, kani ma ɛndi ma ndir biha. Hedren-iyi-t-id. Akken d llehǧa dagi, akken d llehǧa, akken ad txedmeɣ yis. Attan dagi, nekkni, aql-i deg Sud Afrique. Aql-i deg Sud Afrique. Acḥal n les langues? Acḥal n les langues i sɛan dagi? Plusieurs. Ad tkecmeḍ ar likul, ad tkecmeḍ ar likul, teɣreḍ irkul, d alemzeyyan. En Afrique du Sud. Mačči d lextyar, mačči d lextyar, tu n'as pas le choix, ad textareḍ. Imposé. Imposé par le système éducatif. Imposé. Parce que madame aql-ak sous le drapeau-yaki n tmurt-agi, ad teɣreḍ akk les langues-agi. Ṣaḥit. Sɛan la langue zoulou. Ma yettmeslay akk, wa Ṛebbi, tif-is teqbaylit. Tif-is teqbaylit s waṭas, taqbaylit truḥ ar zdat. Les Zoulous, widak-nni, c'est une tribu, hein, africaine, hein. Qqaren, c'est la plus grande tribu africaine à l'époque. Dagi, c'est des tribus, c'est des tribus, même la culture-nsen, ur k-tkeččem ara s allaɣ-ik. Ur ẓriɣ ara, sont pas civilisés, mais taqbaylit développée, ar imaṣagen. Bah oui. Nekkni kan ad tt-ḥemmlen ara, nerra-tt d taneggarut. Ahu, nḥemmel-itt, d ayen lmerxes-nni i d-nhedder, les traîtres widak-nni, bɣan ad ɣ-nɣen. Voilà, voilà, xaṭi. Dagi ad ttmeslayeɣ ɣef wakad-agi, ɣef wakad n Baka Suji. Ɣef wakad n Baka Suji, mačči ɣef Leqbayel yewwi nnif. Leqbayel mmuten ɣef teqbaylit-nsen, il faut dire ça. Aqbayli yettḥibbi tamurt-is, yettḥibbi lluɣa-is, yettḥibbi isem-is. Atan ili deg gma-tneɣ, yenna-yi-d, je suis pro du MAK, ḥemmleɣ taqbaylit balak kter n tout le monde. Ad s-qqareɣ, ma tettḥibbiḍ tamurt taqbaylit, qqareɣ-as amussu n MAK, ilaq ad tiliḍ din, yenna-yi-d, nekk, je vais voter pour l'indépendance de la Kabylie. Oui, oui, oui. Mais ayɣer i iḥemmel le MAK? Ayɣer il est sympathisant, ayɣer i d-imal ar le MAK? Puisque le MAK, il défend taqbaylit, akken i. Exact. Ad twaliḍ deg-s taqbaylit. Ad twaliḍ, oui. Ma k-d-imeslay, ad tḥasseḍ belli keččini tcuddeḍ ar umussu-agi. Nekkini jida, fell-as yeɛfu Rebbi, yemma Ḥebbu, i neqqar nekkni, yemma Ḥebbu fell-as yeɛfu Rebbi, lukan mazal-itt, ad tsel i Mass aselway, ad tini d wagi d aberzid-inu nekkini. Ah bah, c'est un plaisir. Attan ur tessin ara. Ad k-tini wagi d aqbayli. Exact. Ihedder-iyi-d s teqbaylit, fehmeɣ acu i d-yeqqar. Parce que yettmeslay-d uselway s teqbaylit, teqbaylit. Buḍyaf, exact. Buḍyaf ḥemmlen-t irkul. Buḍyaf ḥemmlen-t irkul, c'est un président algérien, yemmut ɣef Lezzayer. D aḥeqqani, maɛlic. Mi ad s-tawiḍ Buḍyaf i gma-s aselway tura, ad k-tini ad awiɣ waki syaki, aqbayli-yaki, ur ttawiɣ ara aɛrab-agi zik. Officiel, d idammen-is, aselway d idammen-is, ihedder-as s lluɣa-is, ihedder-as s tutlayt-is. Eh bah oui. Nekkni neǧǧa taqbaylit, nebɣa ad tt-neǧǧ deg tzeqqa. Tazeqqa, tayerza, s timeɛṣert-nni n uzemmur n zik. Xaṭi, le monde yettaẓ ar zdat tura, ur d-yeqqim ara taqbaylit ad tḥeqreḍ-tt. Akken qqaren akken, atan iɛedda, akken qqaren iḍelli, neɣ ma send iḍelli. Lmut n Lmulud Mɛemmri, fell-as yeɛfu Rebbi, yessers Rebbi ɣas d ṛṛeḥma. Ah ben, bah oui, qu'il repose en paix. Grâce à lui. Grâce à lui, ur yeggan ara ɣef lǧal n teqbaylit. Kkren-d wiyaḍ-nni, yuɣal ad xedmen les discours arabes, ad yexdem un discours i waɛraben akken ad t-ḥemmlen. Karim Tabbou, Muḥsen, Saɛid Saɛdi, bɣan ad imeṭlen taqbaylit, bɣan ad t-awin i l'abattoir. Voilà, d wigad-agi ara yessengaren taqbaylit. Exact. Eh ben, exactement. Tkecmeḍ ar lḥebs. Tkecmeḍ ar lḥebs, akk d-isuffɣen. Toujours, toujours, d Leqbayel i yettnaɣen fell-ak. Asmi d-yeffeɣ, iruḥ ixeddem discours arabe, bac akken ad d-irbeḥ lemlaḥa ar waɛraben. Nekkini ɛaceɣ akked-sen. Npartaja akked-sen une daïra. Npartaja une daïra akked-sen. Nessen aɛraben-agi. Nessen-iten, nɛac akked-sen. Ur d-nusi ara seg la planète Mars, neɣ waɛra akini. Nɛac akked-sen, nekker-d akked-sen, neɣra akked-sen. Yella umeslay akken i qqaren-t yinselmen, waɛra ma deg Lqur'an neɣ deg lḥadit, ur ẓriɣ ara en tout cas. لن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. Alamma teqqleḍ d aɣyul-nsen, zeɛma bɣan akken, exactement, akken. Nekkini lḥadit-agi, nekkini ttarraɣ fell-aneɣ nekkni. Aɛrab, jamais k-iḥemmel. Ilaq ad teqqleḍ d aɛerbub, i wakken jamais k-iḥemmel. Ilaq ad teqqleḍ d aɛrab, ilaq ad tettqewqiweḍ am tayaziḍt am netta, bac akken ad k-iḥemmel. Exact. Ad k-yini, ad k-yini chapeau. Après, ad k-yezwir ar zdat. Nruḥ ar Alger, ussan-nni n les marches-nni n lḥirak akken akka. Nruḥ ar kra n warrac, newwi banderole, État fédéral. Pour État fédéral. Ya, ffɣen-d akk les Algériens-agi, yeqqar-as xedmen lfitna kunwi, ak ttakkat-agi, antum d lgira. Yenna-yas, ay aɣyul likul, ay aɣyul likul, acu merkan dagi. Ma ur tessineḍ ara taṛumit, ad k-d-nessefhem. Tɣil. Ay yeqqar teqsem lblad. Ay, nniɣ-as, nekkni ad k-d-nefder win Lmak dagi, safi terwi, ay tenɣeḍ. Ak qqareɣ pour État fédéral. Cwiya, cwiya, balak ad sen-tekcem deg wallaɣ. Ur yebɣi ara ad tt-accepti. Mais asmi ad iẓer Marikan État fédéral, akken, wa Marikan développé. Akken icuf Marikan, Aɛraben, Aɛraben, Aɛraben i d ineggura, Aɛraben ḥaca wi ttḥessisen, Limarat. Limarat tebḍa d timura bac akken ad terfed iman-is. Ur telli ara d yiwet tmurt. Non, nekkni taqbaylit tura nefra-tt di ṛṛay sur beaucoup de choses. Akka s-nenna uselway. Déjà, l'Algérie, c'est un pays bâtardisé. On ne peut pas fédérer une nation bâtardisée, une nation qui n'a jamais été une nation. Il faut avoir des régions indépendantes. À partir de là, on peut fédérer. Mais, akken tella tura, nekkni ilaq-aneɣ direct tamurt iman-nneɣ, l'indépendance. Il n'y a pas mieux. Ah oui, l'Algérie, c'est une savane. L'Algérie, akka d-tifa yiwen, un politologue, yeqqar-ak, c'est des frontières qui se referment sur des ethnies, sur des peuples qui ne veulent pas vivre ensemble. Et puis, effectivement, nniɣ-d awal izgelli, deg umkan-is, atan deg les Îles Canaries, yeqqar-ak, grâce aux Kabyles, il a reconnu, un Amazigh des Îles Canaries, il a reconnu les Kabyles, grâce à eux, tamaziɣt tban-d, tḥa teɣli, tḥa temmut, il n'est pas enterré. Tu imagines le peuple algérien qui est amazigh, à la base, que ce soit des Icawiyen, des Imẓabiyen, que ce soit des Icelḥiyen, des Itergiyen, ǧǧan-aɣ weḥd-neɣ, on l'est tout seul. Yella Utergi yemmuten ɣef tmaziɣt, ah, fken isem-is. Yella Ucawi yemmuten ɣef tmaziɣt, ahat llan. Nekk, je les connais pas. Exactement, exactement. Yella Tamaziɣt tura, tamaziɣt, ari massa gma, semḥ-iyi, tamaziɣt amek tuɣal? Tuɣal necḍeḥ kan. Tuɣal d nnayer, d seksu. Tuɣal comme symbole, tuɣal la culture kan. Teqqim akken i le domaine culturel. Din i tt-ǧǧan. Mais teffeɣ-d seg tmaziɣt-agi, teffeɣ-d teqbaylit. Teffeɣ-d teqbaylit, ad sen-teqqar ya weddi, taqbaylit, ad sen-teqqar nekkni ad nekcem à la science, nekkni ad nekcem, ad nbeddet d tinidi i deg tmura. Exact, exact. Ad nbedd d tinidi. Exact. Ur nettɣimi ara deg lfuḍa, ad neqqim deg teksiwt-nni n Leqbayel, neɣ ad neqqim, même d'ailleurs tura, même les symboles-nni i nesɛa deg Leqbayel, ad nessaker ddula. Eh ben oui, il faut nous déraciner. Nesɛa nnayer, nesɛa nnayer, semḥ-iyi a Mass Ṭaher. Nesɛa Nnayer, Nnayer trécupéra-t ddula. Tura uɣalen Aɛraben akka qqaren Nnayer. Tebɣa trécupérer, mais non, pas possible. Tettfiti, ad tferreǧ tilifizyu-nni, la carte-nni, ad tɛeǧǧeḍ, ad tḥesseḍ. Mais almi d 2019, almi d 2019. Ih, d acu ad hedreɣ akka? Les derniers temps-agi, commence ad ttrécupérer. Daɣina, le 20 avril. Le 20 avril, ad teḥḍer la maison de culture n Tizi Uzzu. 20 avril, yuɣal d ccḍeḥ. Iḍebbalen, ccḍiḥ, ad tɣiḍ, mačči d imdanen i yemmuten. Tafsut taberkant, isem-is taberkant. La journée n leḥzen taki, ilaq ad d-nesmekti wigad yemmuten akkenni, bac l'histoire ur tt-ntettu ara. Mi ddula ad tettrécupérer, ad tecḍeḥ. Azekka ad d-kkren warraw-nneɣ, akkenni le 20 avril, nruḥ necḍeḥ f Tizi Uzzu. Automatiquement, c'est le deuil. Tegri-d tura, tegri-d Bni Dwala, yegri-d uxxam n Lwennas, Meɛṭub fell-as yeɛfu Rebbi. Tebɣa ad trécupérer ddula, ad s-texdem lmusée deg Bni Dwala. Yiwen useggas daɣina, yiwen useggas akken deg Bni Dwala, iḥawez-aneɣ-d win-atni, Kamal Buleḥnak, Kamal Tarwiḥt. Aɣyul n Beɛbeɛ TV. Aɣyul n Beɛbeɛ TV. Ayen d aɣyul n Beɛbeɛ TV. Ihḍer-as, imeslay-as ar umeẓẓuɣ i Malika Meɛṭub, as-yeqqar arbaɛ akin lmak. As-yeqqar les makistes-agi. Aɣyul. Ṭṭef-d amikru, après, ṭṭef-d amikru, acu as-teqqar? Puisque le premier i d-yulin iɣenni dinna, puisque ḥemmlen Ngala. S yisem n l'ONDA. L'ONDA i d-iruḥen, tewwi-d lmatériel d imelyaren. Plus tesɣa-yaɣ les chanteurs, les chanteurs kabyles tuɣ-iten akken ma llan, d ṣṣeḥ. Ah, dayen. Tewwi-d lmatériel ɣer dinna. Amezwaru i iɣennan, ad yali Baɛziz. Ad iɣenni s taɛrabt, kkren-d les makistes-nni, ad s-qqaren xaṭi. Wagi d axxam n Lwennas, ur neḥwaǧ ara taɛrabt dagi, mačči d tameɣra dagi. Ad tenṭeq-d Malika Meɛṭub akka s-teqqar, yečča-tt wul-is, yessusef-as-d ar umeẓẓuɣ, ḥaca Kamal Buleḥnak. Yenna-yas, les makistes-agi ḥawez-iten syagi. Ad tenṭeq-d ad s-teqqar Meɛṭub Lwennas, yesɛa imeddukal-is d aɛraben. Même deg le groupe-nnes, la troupe wid yettɣenni, les musiciens d aɛraben. Anda llan? Nekkini, j'ai pas vu Meɛtub Lwennas asmi yemmut en 98, nxemmem les événements, tella tmurt taɛrabt, la wilaya arabe terrevendique f Meɛtub. Au contraire, anda-tt akka? Tebɣa ad tani zeɛma Meɛtub c'est un algérianiste, neɣ d aɛrab? Aɛrab-nni teǧǧa-t. Yuli-d ar la scène. Nekkni d Leqbayel, mi nerfed drapeau kabyle, ad k-teqqar xaṭi. Neḥwaǧ ara les makistes dagi. Iba anwa i yezwaren ar wexxam n Meɛtub Lwennas dinna? Le premier ikecmen ar wexxam. Si zik yella wexxam n Lwennas yeldi, yeldi akk i medden. Asmi d-yelḥeq tura, ɛamayen akka ar deffir, axxam n Lwennas ami iɛedda qbel lwali ar daxel. Yeswa latay ar daxel uṣalu, netta, ça dépend akk iqjan-nni ad inejmaɛen dinna ar uṣalu. Nniɣ-as d lxaṭer, nniɣ-as lukan ad d-yekker Lwennas daɣina, ad yaɣ aṣalu-nni, ad yeqqim deg-s lwali. Ad yemmet tis snat tikkal, ad yemmet tis Ad idur direct, il va y aller à l'armoire, il va chercher son clash. Direct. Imagine-toi, d wigad-nni i yenɣan akken i gma-s, zwaren-d ar uṣalu. Tenna-yak ulac awad ikecmen. Mi yeffeɣ waki qbel, ucikur-agi, ad kecmen lɣaci. Iba d ayen i yeḍran, asmi yeffeɣ winna, uɣalen yeldi tiwwura n uxxam. Kecmen lɣaci après, ad visiter. Yesseḥzan lḥal. Yesseḥzan lḥal. Tura, ddula-agi ad tettrécupérer les symboles. Ussan-agi anda Leqbayel ttnejmaɛen-d, ttawin-d leḥrara-nni kan, ttɛawaden tura démarren amutur. Le souffle ajdid. Ussan-agi kan tettrécupérer ddula. Même le 20 avril-agi. Le 20 avril-agi, ak qqaren même lḥirak-agi ad ffɣen deg le 20 avril. Direct. Donc, Azinu, atan nekteb belli la batterie, awal-ik a gma inu n taggara di lfak n live, di d-neqqel, dans une demi-heure, 40 minutes, di d-qqleɣ, j'ai un live, la repos. Di d-qqleɣ, ma tebɣiḍ ad teqqleḍ avec plaisir. Di d-qqleɣ. D'accord, allez. Live. Tanemmirt-ik a gma. Awal-ik n taggara, Iqbayliyen s umata, bien sûr, mbeɛd couper live. Nekk, justement, un message ad d-iniɣ i Leqbayel. I Leqbayel kan, wiyaḍ-nni ur ttarasen ara. En tout cas. Axxam ilaq ad t-nebni ɣef lsas. Ah oui. Axxam ad yebna ɣef lsas. Ad yebna ɣef ṣṣeḥ. Nekni s Leqbayel nettemxalaf. Nettemxalaf deg tektiwin, nettemxalaf, akken qqaren akken, nettnaɣ bamgar-aneɣ. Mi nettnaɣ bac akken ad nebnu. Ur nettnaɣ ara bac ad naker iṣurdiyen. Ur nettnaɣ ara anwa ad yeččen xilla idrimen. Nekni nettnaɣ ɣef tektiwin, nettnaɣ ad nebnu. Exact. Madam nettnaɣ ɣef bennu, ur nettaggad ara. Ḥaca ɣer zdat kan ara nleḥḥu, ad nettavansi kan ɣer zdat. Absolument. Ata acu ad d-iniɣ akken. Tanemmirt-ik a gma Zinu i wawal-ik, et puis qqareɣ-as Iqbayliyen akken ma llan fehmen-d awal-ik, ilaq ad neddi zdat, ilaq ad naɣ tamurt iman-nneɣ. Donc, voilà, tanemmirt-nwen ay atmaten i d-itebɛen. Tanemmirt-ik a Zinu daɣen i keččini daɣen. Tanemmirt-ik tameqqrant. Tanemmirt i wid ipartajin, voilà, tanemmirt-ik. U mazal di d-qqleɣ, dans une demi-heure, 40 minutes ad d-qqleɣ pour un autre live. Voilà, tanemmirt-nwen ay atmaten. Ass-a, tnefḥeɣ-d di live. Saḥit a gma, saḥit a Zinu, tanemmirt-ik.